ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илез. Феге дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанзалца дале дӀахо дешаш да вай Бокнаькъан Хьаме Ахьмада яздаь «Бекий къонгаш» яха роман. Юртах аравоалаш бах Саьмий вежарий. Кхо коа ниӀ мара яц царел дехьа. Коа Ӏайга латтача ший воккха волча вешийх Элмарзах бӀаргакхийттача, вордача ӀотӀатаьӀар Саьми. ӀотаӀар пайда бий, къайлаваккхал ворда ца хилча. «Хьо сенга вода?» — аьнна хьакхайкар Элмарза, из шийна уллув кхаьчача. «ХӀаманга а водац», — унзара вешийгахьа дӀахьежар Саьми. Наха Ӏунал ду яхаш низ бора цун вежараша, Саьмена-м хетацар цох Ӏунал. Ший ниӀ сискал елча, моллагӀа шийга бе аьнна болх хьабора-кх. ГӀоберда говр юха а эза, Саьмина хьалхара жоп делар: «Бекий берий хьажкӀаш я арайийса, цига даха даьннадар тхо». «Уж фу хьажкӀаш я? Тха-м никъ тоабе даха деза, Ӏовала тӀера!» — аьнна, Саьмина тӀачайхар Элмарза. Саьми йист ца хулаш, цун бӀарахьежача вагӀар. КӀаьдъеннача говрераш санна, сус йолаелар цун шера мер Ӏургаш, эгадоладелар кӀалхара борд. «Хьога леций со? Ӏовала, никъ тоабеш ваха веза хьа!» Ворда тӀара чу а тоссавенна, новкъа волавелар Саьми. «Ай, сенга вода хьо?» — дӀатӀехьаволавелар Элмарза. Бакъда Саьми юха а ца хьежаш, сиха водар. Юха а сеца, тӀехьабе оагӀоргбир Элмарза. «Сабар де Ӏа, наьха сискалаш я уж, жӀали, аз бергба хьона хьа болх». ГӀа бехк белаш санна юха а сеца, вешийна вон бӀара а хьежа, юха а волавелар Саьми. ЧӀоагӀа новкъа хилар цунна Элмарзий тӀехьатохам. Шийгара цхьа гӀулакх дӀа ца дича, мича ю Саьми-м наьха сискал. Сага цо тийша болх баь, оапаш бийца моттиг яц. Маца Ӏийнав Саьми, шийна даа хӀама денначоа гӀулакх ца деш? Из мара карагӀдоалаш хилча-м кхайта ца а водаш, Элмарзас шийга яхар ма дергдарий цо. А, Саьми иштта вац. Наха Ӏовдал ва яхе а, эгӀаваь ва яхе а, хьаьнал дог цӀена саг ва. Да венна дисача бой сискал а яь, царна новкъостал ца деш, из мишта Ӏергвар? Юртал дӀаараваьлча, ГӀойбердара тӀехьа а кхийна, ворда тӀа хайра Саьми. КӀалхара борд хӀанз а эгаш дар. Сов дукха ийга, из доккха хилча санна хетар Хьусена. Юрта гаьна болехь хехка га доахарга духьал вера ши говра баьри. Юртда Ӏази вар цаӀ, вож хаьн уллаш, дӀаьха турпа долаш, ги топ йолаш казак вар. «Шо мишта долх, яй?» — аьнна цӀогӀа техар Ӏази, наькъа юкъе юха а сеца. «Кхычар дер де дашаций шо?» «Ца дашаш-м кхы ма бацар тха», — аьлар хьалхарча ворда тӀа вагӀача ИсмаӀала сатийна. «Хьахьовзае хӀаьта вордаш?» «Мича?» «Са даь каш. Никъ тоабе даха деза аьнна дӀахьийна деций шуга?» Ӏази корзагӀваьнна ловра тахан. ЛерттӀа говра вордашца дӀаара а баьнна, наха шин дийнахьа никъ тоабаь Ӏо ца оттабой, приступа бата тӀа тугаш детта оттаргвац из. Юртдоал Ӏодиллар кхерам а ба. Приставал кхерамах веце, цу телхача москашка кхаччалца чархаш чуухаргйолаш, кӀоагаши харшаши доаккхача новкъа хьавоагӀаргвола ах паччахь. Цо-м юртдоалар дӀаваьккхача а мича вутаргва, аьнна хетт Ӏазина. «Сенна тоабу из никъ, ва Ӏази?» Шийна цхьаккха хӀама ца ховш санна баламаш эзар ИсмаӀалас. «Тахан кхоана лоа ӀотӀадулларгда, тӀаккха ше дӀашарлургба». ИсмаӀалага дӀахьийна хургдац-кх аьнна хийттар Ӏазина. «Ах паччахь ваха, цудухьа тоабу», — аьлар цо, юрта хазийта воаллаш санна цӀогӀа а теха. «Ай, да ма хьакъ цун, соалаза-м бала ца воагӀаш Ӏе мегацар из. Цунна шийна ховш ший ва веза ха. Хьахьовзае ворда, хабар тӀехьа ца деш», — шуткъаш хьалостбир Ӏази. Цунцара казак говр гош хьабаь, хьагарга а вена, катеха урх говр дӀаоздир. «ДӀахеца говр», — аьнна, урхах хьакатехар ИсмаӀалас. «Ӏаьдалца къовса ма гӀерталахь, ИсмаӀал», — аьнна, пӀелг кӀоагбир Ӏази. «Ӏаьдалца къовса вале, гаьна варгвац хьо». Кхы хӀама хургдоацалга а хайна, дехар дир ИсмаӀалас. «Боккъала а дӀадахийта тхо, Ӏази. Бекий берий хьажкӀаш цӀаяь долхар тхо». «Бекий берий-м хац сона, са даь уж хьажкӀаш яле а, таханнеи кхоаннеи шин дийнахьа хӀама хургдац». ХӀанзалца сабаре хинна ИсмаӀал эгӀазваха вувсавелар. «ТӀаккха ший жега хьажкӀаш ма йоайийта ала Садага. Юртда ма вий хьо. Цунца цхьа гӀулакх дац, сахьат ший да из лаьтта, аш дӀа а денна хьаийца». «Хьайла, массане дувцар цхьатарра дий, цӀа хургья-кх шун кхел». Казак урх го а оздеш, новкъазар яьккхача ИсмаӀала вордан тӀехьа дӀахьийзар ГӀойберда. «Уж хабараш дувцарашта хиннар ховш хургма вий хьо?» — аьлар Ӏази. Цунгахьа юха а хьежа, велкъажа борд эзар ИсмаӀалас. «Ховш ва, дикка йоал хӀама, бакъда шоаш даьр дутача-м вайнах бац». Кхы дӀадаха мегар из къамаьл. Саьми ворда тӀара Ӏо а иккха, Ӏо а иккха хаьда дийцаре. Казак а, тӀаккха Ӏази а говраш тӀа а хехка, юкъагӀа везар из бахача гаьна а вале. Казак тоха аьнна шод а яь, ворда юха тӀаха йоахар, Саьми корта лестабора. Из сенна вода никъ тоабе? Наьха сискал а яь, Ӏаьдала никъ тоабе. Ӏаьдало цунна-м деннадац цӀаккха а даа хӀама. Шийна даа хӀама ца денначоа болх беш вац Саьми. «Хьалтха ворда тӀа, хьай яхар де», — аьлар Ӏазе. Цунга а ладувгӀаш вацар Саьми. Чара хьажа го а баь, даха а дала а моттиг йоацаш дисача аькхах тара ва из. КӀалхара борд хош еш санна юха а эгаш дар, мер Ӏургаш а сусар кӀаьдденна юхьаш говрераш санна. «Марша ворда тӀа!» — аьнна, наькъа чу шоткъаш Ӏеттар казак. «Собак!» — иккхар Саьмига. Цунна ховш долча пхи-ялх эрсий дешах цаӀ дар из. Катеха казак бера шод хьа а яьккха, шоткъаш кагбе дагахьа гонтӀбелар цо. Казак беттар тур озадер. Ӏазе шод дӀале яхаш цӀогӀа хьекхар. Бакъда ше Саьмина дӀатӀакховдавахьацар. ХӀана хов, цига фу хургдар? Ворда тӀера Ӏо а лийха, байта тӀабаьхкача ГӀой Бердий ИсмаӀаласий Саьми теваь вецаре. Шийх жӀали аьннад, бера шод яьккхай яхаш, Саьми лаьца дӀавигавелар казак. Шийна ховча меттаца из машар тӀа валавир ИсмаӀалас. Саьми кхетадацар ИсмаӀал шийх хьаькъала вӀаштӀехьа вац, тувлавенна саг ва яхача хана. Бакъда цо керта чоажи пӀелг эттача вувсавелар. Ӏазе Саьмигахьа кулг лостадаь дӀаволавелар. «ЭгӀа ваьр дӀавеккхаш ма хулар!» Из-м дика кхетадар Саьми. «Ваь вац со эгӀа!» — аьнна, Ӏазена тӀехьа а хьежа, ший бий орагӀа бахийтар цо. ТӀаккха ИсмаӀалагахьа хьавийрзар. «Хозий шоана яй, со эгӀа ваь вац! ГӀой Берд, хӀана йоах массане эгӀа ваьв? ХӀана йоах массане эгӀа ваьв, эгӀа ваьв, хӀай?» ГӀой Берд юха йистхила кхийле, корта чу а белла, ког йилнах топаш леташ санна, когаш а бетташ сиха волавелар Саьми. Казак говра тӀехьахка венавар, Ӏазе вахийта аьнна кулг лостадаь Ӏийна вецаре. ГӀаж кхоссал гаьнаваьлча цӀаьхха юха а сеца, юртагахьа дӀахьежар Саьми. Элмарз хӀанз а коа Ӏилг латта моттар цун. Из Ӏилг мичав Саьмина никъ тоабе вахийтанза. Юха а вийрза, сиха аренгахьа волавелар Саьми. Ше сенга вода, мича соцаргва хацар цунна. Юрта а, Ӏазений казакаи а гаьнаваьлча, кхыдолчунна уйла йицар цо. Хьусен цкъа Саьмина тӀехьа хьожар, тӀаккха Ӏазегахьеи казакагахьеи бӀаргаш къоарцадора. Дауд лаьцача денз Даьла умо гоама беннабар цунна уж. Цул хьалхагӀа-м Хьусена уж кхыча нахал а башхалла лархӀацар. Саьми санна Дауд духьалваьнна валаре, цар из ца лоацаш вутаргволаш санна хетар цунна. Хьасана-м цунна е кхычунна уйла йицар. Ший цунца арайса хьажкӀаш яр цун дагаяхкараш. Тахан уж йоаеш, цига сахьат жа хилар кхерар из. СоагӀапча хьатӀаотталца наггахьа кӀоаг ворда чархий харш мара ца нийслуш, тоъал шаьрба никъ. Бакъда юрта йисте доккха ора доал, чугӀолла ӀодоагӀаш хий тоадолга долаш. ДӀахо юрта юкъе да цхьаькъо, цо зӀамагӀа а долаш. Цу шин орагӀа дехьа а баьнна, долакоа хьалхьовц никъ. Кашамашта магӀалла духьал долакоа дӀачубода цхьаькха никъ. ХӀана хов, ах паччахьа хьа малагӀча новкъа ва дагадоха. Цудухьа шаккха а тоабу уж. Кхы мел Ӏазеи приставеи кулгаш тоабе беза из. Зунгатий мо шортта нах ба балха арабаьха. Долакоа могӀараш хьастбоалаш берчара жагӀа кхухьаш вордаши. ГӀой Бердара гаьнна араш соагӀапча орагӀа тийтал бахийтар. Ши шу гаргга ха я ах паччахь укхаза хинна. Цу хана тоадеча денз саго кулг техадац наькъах. Дукха балхаш да юртахой, шоай цаӀ мара йоацаш говраца де дезаш. Гота йоалае еза, макх баккха беза, кон гонахьа карт, кхытилла дахча, говраи Ӏаттаи доакъар массагӀа да уж. Наха-м дог доахар Ӏаьдало наькъаш тоадар. ХӀара цӀенах дӀайоахаш налогаш а ма йий, цхьабакъда шоашта тӀабахка, шоашта низаш дола хьакимаш лелабар мара, шоашкара дӀадоахача цу ахчах Ӏаьдало дер гуш е ховш е саг вацар. Шоай балхах юкъа а баьха, тахан нахага низах тоабайтар а царна эшаш боаца никъ ба. Мала лел цу новкъа? Кхыметтел долакоа кӀиран цкъа отташ йолча базар тӀа водар а цу новкъа водац. Наместник ва-кх цу новкъа хьа а венна юхаваргвар. Наместник ше хоаставар, чина лакхавар дог доах пристава. Вешта из доацаш, воккхача хьакимо хоаставергволаш хӀама кара ма даьнна дийцан. Цо лаьца Дауд-м боккъонцал Ӏаьдала моастагӀа ма вий, бунт хьоаеча нахаца хиннав аьнна лаьцача, СибрегӀа ведача, юха а Ӏаьдала духьал хабараш дувцаш хилча, кхы мишта хул из моастагӀа? Са дайна боад къовлалуш латтар Хьасани Хьусени яьссача вордаца шортта дика коа чукхаьчача. ГӀой Берд шоай коа наӀарга Ӏо а ваьнна чувахар, Кайпина духьал ваь юхь яц ше аьнна. ХӀанз-хӀанз етта вордаш кхоачаргма я яхаш, сатем байна яха Кайпа цецъяьлар. Ай, даьсса хӀана доах шо? Велха а чӀехкаш, цунга дӀайистхила магацар Хьасана. Тхо-м никъ тоабе дахадар, аьлар Хьусена. Мишта? Иккхар бос дӀабахача Кайпига. Вай хьажкӀаш тӀаккха? Ӏазеи казакеи духьал а баьнна дӀадигар, йоахар Хьасана, велхар къурдаш а деш. Ах паччахь воагӀа йоах. ЦӀеша вузал ах паччахь а, Ӏазе а, ва везан Даьла, хьона гац ер деррига а, аьнна, ворда ялкхан улга тӀа корта дӀатӀа а билла, йийлхар Кайпа. Иштта латташ цхьа юкъ яьлча, ше лелачох берашта хьалхашка, шийгара гучаяьннача кӀезигалагӀа дехке а яьнна, хала са а къайла, хьалнийсъелар. Денал хила деза, еха хьовз мегаргьяц ма йоахий цунга массане а. ТӀаккха цо леладер фуд? Ворда дӀа а хийца, хьацараш йиза говр тиша юхь тӀа а кхелла, кхыча дӀа а оттаяь, шоаш чубахача, цхьаккха халахетар ца хилча санна, сатийна пишкаш цӀиюза эттар из. ХӀама дергдац, кхоана гӀоргда вай кхайтӀа, йоахар Кайпас, бухьбаь думи хьалтӀамаши берашта ше дӀахьалхашка оттаеш. Сона хьадухьал валийта Ӏа, Ӏазим хац сона, пристоп хьашт дале. ТӀаккха Султан-нани? — хаьттар Хьусена. ВӀашта ца вугаргва-кх Султан, юргӀан юкъе а хьарчаваь. Даа хӀама Кайпас кхайтӀа мел бахарашта лаьрхӀа даьдар. Цхьабакъда Хьасанаи Хьусенаи дисар из деррига а. Сами валар ер да аьнна хийтар Хьусена, шоашка хьалхашка латташ дахчан оаркъан бӀарахьежача. Цхьабакъда Сами-м даа хӀама дагадоагӀача вацар цу хана. Улица новкъа а дӀахозар Элмарзас цӀагӀа хьажкӀаш фу йоахаш санна, кхоп-кхоп яхаш еттача гӀажмий таташ. Къахетам укх дунен тӀа вӀалла боацаш санна, бирс бар Элмарзи Самел зӀамагӀа вола Товмарзи цу бус. Сами никъ тоабеча а вахийта, цӀагӀа Ӏуйре хадар Элмарзас, цхьабакъда ше ваха везар. Цхьан юкъа сом цӀогӀа дар хьахозаш. Багара а ца доагӀаш, керта чура доагӀаш санна хетар из. ТӀаккха цӀогӀа а тийра, гӀажмий таташ сайцар. Самена хацар дӀакхесса хӀама санна коа юкъе уллаш ше мел ха яьккхар. Эттача мо лазар маьженаш. ДегӀа тӀа дукха а човнаш йолаш санна хетар. ХьалгӀаттавелча, гӀотта а ца луш, текха, беш латтача гӀадаме аргӀан тӀавахар из. Говра тохаш мо мара ца хеташ, хӀама каст-каста тохар Самен вежараш, бакъда иштта чӀоагӀа йитта яц. Ши-кхо шу хьалха Товмарзи саг йоагӀача дийнахьа йиттар цунна Элмарзас. Шийла зӀамагӀа волаш ше Товмарзина саг йоалаяь, ше витар лайна дацар Самена. Шийна а йоалае яхаш корзагӀваьнна, цо коа юкъе даьккхача, деча доккхача ловзарга мел вар бӀарахьожавир. Кхыча а вига, дӀавихкача а хӀама хиланзар. Йоккха юхьӀаьржо яр из Элмарзина. Чу а ваха, гӀаж йиттар цо Самена. Из теллац, цхьабакъда тховсара цу ханарчул чӀоагӀа йиттар. Венна дӀа а ца воалаш, адам хинна дӀа а ца водаш, шоашта духьал лелха яхаш, Самена леткъар вежарий. Цу бус из валарга дог даьхадар цар. Сами гӀадаме аргӀах йола йоккха кӀорда нийсъенна, тӀехкарашка кхаччалца цу чу дӀачу а текха уллар. ДегӀ хьагергаде мегача-м, веррига а чухошка вар из цу чу. ЙӀайхо хӀама хьатӀатеӀа Сами букъа. Халла юха а кховдадаь, кулг эттача, кетар йолаш санна хийттар. Малав цига ва а вена цунна кетар такъолларгьяр? ХӀана эш из? Шорттига «у-у, у-у» оалаш узам хезар цунна шийна тӀехьашкара. Цар къаьна пхьо бар из. Шийна даа хӀама даларга хьежаш, наӀарга а баьгӀа, фусам-даь Ӏобийшача, ший кӀорга чу вена. «ХӀаа, хьо да из, катох», — аьлар Сами халла. «Вай шаккха а доацаш даларе бакъахьа дар-кх укх дунен тӀа». Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаь яр, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Марша душка мехкахой массанега а, хӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. ШоллагӀча дийнахьа хьалъайъяланзар шун аргӀа юкъа ӀотӀаӀа сигален Ӏаьржа чон Ӏаькъа. Ше аьннача тайпара ший берашца кхайтӀа яхар Кайпа. ИсмаӀал шоллагӀча дийнахьа никъ тоабе вахар. ГӀойберца сеца гӀаш буро тӀа ваха араваьлар. Ца вахача, юхайохка хӀама ца еча, фу даь кхоабаргба цӀа дизза бола дезал. Сами-м кхайтӀа ваха меттел ший дегӀ хьалхьоаде могаш-мича вар. Кайпина хацар уж ца бахкара бахьан. «Хам бац цар цхьаккхане а», — йоахар цо, бӀаргех даьнна хи тӀадамаш дӀа а доахаш. «Далла хоастам ба, кулг-ког гӀехьа да. ДӀаювш говр я». Хьасан низ ца ховш вагӀар говра ирача хана маьӀингашта бӀара а хьежаш. «Нани, вай-м вошаш цӀа яхьаргья уж хьажкӀаш», — аьлар Хьусена, Кайпа тее воаллаш санна. «Вошаш цӀа яхьаргья», — юха а хьежа, из футтарваьр Хьасан. «Ше цхьа хӀама дергдолаш санна хабар дувцаций. Ӏа дар-м дергда хьона аз. Майра вешийна духьал вийзар Хьусен. Нанна уллув ца вагӀаре, тамашийна Хьасана из иштта майра хиларе. Хов, хӀанз шийна хӀама тохаргйоацилга. Сискал-м юаргьяр Ӏа, Ӏа шул дукхагӀа-м яц. Совца! Фу да оаш къувсар хӀанз? — аьнна, царна юкъе елар Кайпа. Кхы хӀама а даьр эшацар вайна, шун барт эгӀар мара. Хьо духьал ма ле, Хьусен, из воккхагӀа ма вий. Цу дешаш ше волчул кхы а воккхагӀа хетийтар Хьасана. Хьалхашка дӀа а вийрза, шийна ма могга оассам а яь, говра чу хьийра цо. «Вперёд!» СелгӀан ИсмаӀала ший говрага оалаш хезадар цунна из «вперёд» яха эрсий дош. Шийна фу дош да ца хой а, деза а денна, хьаийцар цо из. Наькъа гаьна йотташ латташ гӀадмий токхорех дайзар Хьасана шоай кхаь. Кайпа-м оасара хана хилча денз кхы хиннаяцар цига, хӀаьта кхаь аьхки дайначоа довзаргдоацаш, хувца ма лой гурахь. Бекеи Хьасанеи яь пхи-ялх токхор саго кулг тоханза латташ яр. Хьакханза йола хьажкӀаш йолчохь дӀаволавенна Хьасан цӀаьхха юхасецар. «Гой хьона, укхаза уллар хьона дади», — аьлар цо шийна тӀехьа воагӀача Хьусенага, цӀегӀа дисача баьдеча кӀаьдашта пӀелг тӀа а хьекха. Цига тӀаера Кайпа. «Сенга хьежаш латт шо?» Цхьабакъда из хаттар ший багара доаллаше цӀеларех бӀарг кхийтта, цӀаьхха бос баха ура латта низ боацаш, гошт ӀолахъеларӀ. Цхьа кулг хьажа дӀа а дилла ягӀаш цхьа юкъ яьлча, кӀезига ший са меттадеча хьалгӀетта. Шортига кулгаца хьал а айеш, тӀаьдост тӀатесса йолаелар бераша а дора цо дер. Токхораш латте а, хьакханца йолча хьажкӀашта дика зе даьлар живо. Ӏоког даь цхьадараш овлаш тӀехьа бух даьха а, хьажкӀий хенаш, бетташ чура хьакхедаш, яздаьнна кӀай томараш а йолаш дадар. Юххе Ӏомохкадеш санна далаш хьажкӀий буртигаш дар. Тхьовра цӀий бӀаргадайча денз са меттанца йолча Кайпий гош цу суртах бӀарг кхийтта юха а мел делар. «Хьона гой ер, ва Даьла!» — аьлар цо, кхаьлача сигаленгахьа хьал а хьежа. Хьусен а хьалхьежар ӀотӀаеза латтача, Ӏаьржа доагӀача хи бос болча сигаленгахьа. Керта тӀара кортали а даьккха. «Бекхам бе, СаӀада, ва Даьла!» — йоахар Кайпас. Жанкугий кердача ларашта бӀара а хьежаш, хьажкӀаш хьекхаш бакъахьа е, е токхораш яь латтараш цӀа еш бакъахьа ца ховш, цхьа юкъ яьккхар Кайпас. «Валле, Хьасан, юха ерзе вай ворда», — аьлар, доккха са а даьккха. «ХьажкӀаш тӀаэтташ хала хургья вайна юха хьовзе». Хьасан ворда тӀа латт, Кайпас шийга хьалтӀайилла гӀадамаш дӀанийсдеш. Хьусен Кайпийца гӀадамаш хьатӀакхухь, алхха Султан ва деш хӀама доацаш вордан гаьна воацаш уллаш. Са даха мер Ӏургья ше, батте мара арахьа хӀама доацаш, аьхача юргӀан юкъе воал из. ТӀехьа-тӀехьагӀа гаьнах кхахьа деза гӀадамаш. Наькъа истера токхораш тӀаэтта яьннай, ворда кхай юкъе дӀадаьлча, юха ара оза могаргдац аьлча. Ворда йотташ халагӀа мехал халагӀа да гӀадамаш хьалтӀайиллача Кайпийна а, дӀанийсдеча Хьасана а. Атта вӀалла ца еттача сага ворда йотт. Цу тӀа бера. Ший хургдаь гонахьа хьежа Хьасан. Нийса йотташ санна хет. Вешта ворда йотташ мел волчоа а ма хетий, ше нийса йотташ санна, кхай дӀахо хила яьллехь, из цхьан оагӀорахьа а текха Ӏохарцаргьяле а. Кайпа а дехьа-сехьа йоалаш, ворда мишта йотт хьожа. Хьасанчул дукха тӀех цунна а хац из ворда мишта йотта еза. Бекица дукха кхай тӀа а, цӀонашка а ихай из, бакъда мара новкъосталлал совгӀа, тӀоаргаца мо нийссе хозе, Бекий ворда мишта йотта теркам хиннабац. Из шийх дӀа а къаьста, цӀендоал шийна тӀадувцаргдолга хайнадаларе цхьа ма дарий цо. ХӀана дагадара из? Ше доагӀа аьнна, хоам баьннаб доагӀа во. Велхаш делкъа цӀогӀа ухаш улл Султан. «Сабар де нах, нанена вахарг», — йоах Кайпас. «Цхьа кӀеззига сатохалахь, хӀанз доал доахк тхо». Бакъда кӀаьнка из дӀахазац, е сатоха безам а бац. ТӀехьа-тӀехьа кхы а чӀоагӀагӀа цӀогӀа хьекх. Етта ялам ворда а йоалар, безам бацар Кайпий болх юкъагӀа бита. Шоаш баьлча, ворда тӀа хайшача, паргӀата накха хьокха лаьрхӀар цо цунна. Бакъда болх а бита хьокха бийзар. КӀаьнк-м тӀаккха а сацанзар. ЮргӀа хьа а боржабаь, цхьан юкъа пахашкаш нийсъеш, кулгаш детташ ялар Кайп. Юха а юргӀа дӀахьош бир. ТӀаккха тийра кӀаьнк. Хьусена-м сацийта бацар болх. Кайп кӀаьнкаца йоаллача юкъа цо хьатӀакхихьа гӀадамаш Ӏайнадар вордан юхе. «Тоъаргда вайна, нани, кхы ма да», — аьлар Кайпас. «Говра могаргдац». Кайпас сиха гӀадамаш хьалтӀа а тайса, бекъа хьалкховдабер. Хьасана могий из беза бекъа хьалтӀабаккха. Ший кулгаш хьал ма кхоачча хьалтетт Кайпас. Бакъда вокхун кхы дӀахо боккхалац. Ше тӀаяьлча, хьалаца хӀама ког дӀагӀортабе моттиг йоацаш, Хьусен тӀаваьккхар. Шиъ гӀертача, Кайпас дахчан шолгӀа хьалтӀатеттача, халла хьалтӀабаьккхар бекъа. ТӀабехкача хана-м ворда тӀара Хьасан Ӏоваьнна, Кайпица цхьана из олавенна, шоай хулачох эзза ма бихкарий цар из бекъа. Шоай хулачох Эццахь ма бийхкабар цар из бекъа, бакъда кхашта юкъе дӀаара а боле, мел белар-кх. Ворда юха а соцаяь, кхы а эзар. ХӀанз-м из мел чӀоагӀа бийхкача а пайдана мичаб, гӀадамаш цхьан оагӀорахьа тӀатехкад. Айеннача оагӀорахьа бераш ховшадир Кайпас, тӀаккха ше а хайра. Кхашта юкъера ара а баьнна, баьтӀа гӀолла болхар уж. Укхаза никъ шаьрагӀа а, аттагӀа а бар. «Аханахьа-м кхаьчадар вай, — аьлар Кайпас. — Даьлага ба вай болх, кхы хьовзам боацаш цӀакхача а мег». Бакъда гаьна бовланзар. ГӀадамаш Ӏотохаш, эггара тӀехьа лаьттах хьекхадала даьлар. ТӀаккха шарх цхьан кӀоаг чу яьлча, геттара лаьтта эттар цхьа оагӀув, говр сецар. КӀаьнк лоравеш, мархӀа а къувлаш, лайжжа Ӏояьлар Кайп. Хьасан Ӏокхоссавелар. Хьусен шин кулгаца гӀадамаш а лаьца, хен тӀа даьнна циск мо тӀалета воаллар. «Ӏовала хӀанз, цӀакхаьчад вай», — аьлар Хьасана багӀаро Хьусенга хьалхьаьша. «Хьога летий со, яй монт?» Хьасанага из морг юха ала безам хиннабар Хьусена, бакъда тахан Ӏуйра шоаш кхайкабоагӀача хана Кайпас воккхагӀчоа духьал юха ма ле алар дага а денна, цӀимхаро цунна бӀарга а хьежа Ӏоваьлар. Из-м тхьовра а ма варгварий ше. Ӏоваьлча ворда геттара харцара кхераш ваьгӀа вецаре. «Ай, цӀи хила хьо балха!» — аьнна, доккха са даьккхар Кайпас. «ДегӀастачоа даь цӀагӀара а доагӀа йоах во. Из да-кх ер а». Нанас аьнначох ца кхеташ, кӀирвенна бӀарахьежар Хьусен. Цу хана Кайпий басилга тӀа безо хи тӀадам Ӏотбожаш байра. Да дийна волча хана цкъа мара нана елхаш жайна яцар Хьусена. Цо зӀамагӀа йола йиӀиг геннача хана дар из. ХӀанз каст-каста наьна бӀаргаш тӀаьдгу. Ший фоарташта Ӏаддажа дукха деза долаш, из хьаллаца низ а ца тоъаш, ше фу дергда ца ховш елх Кайп. Бакъда бераш долча метте ше из нийсделча, цу минуте ший беррига а низ ура а оттабай, сакъовла. Берий дегаш маьлхара ца дахийта гӀерташ ший хулачох. Къовла а енна, сатийхар Кайпас хӀанз а. «Хьасан, хьабастал бекъа», — аьлар цо, цхьаккха хьовзам ца хилаш санна, сатийна хила гӀерташ. «Вай латтарах хила хӀама дац». Дукха а, хала а болх бар цар бе бийзар. Ахаш гӀадамаш Ӏодаха дийзар ворда тӀара, тӀаккха юха тӀадотта дийзар. Низ бий, тхов чу тохаш еннача гӀайгӀано сакхоачадеш Кайпий уж хьалтел. Шулгорас болх бе ца ховча Хьасана вӀалла мича могаргда уж хьалтал. Хьусен хӀанз болх боацаш виса, шелал эга а веш латт. Футтарен санна дерзагӀа елха йолаеннай Ӏуйрден цӀимхара хинна сигале. Султан йистаро баьтӀа Ӏовилла ва. Хьусен хьег, сомача юргӀа юкъе а хьарчаваь, вӀайха уллаш цох. Цунна-м кхыметтел бата тӀа а юргӀа йист ва, дерза тӀакхоачаргдоацаш. Шелвенна, синтӀавенна латтача Хьусена бӀарга а хьежа, Кайпас аьлар: «Хьавола, нане, морхаш а деш, сона юххе гӀадамаш Ӏодехка, тӀаккха вахалургва хьо». ХӀанз ше дакъа лоацаш, болх сихагӀа лелаш санна хет Хьусена. Хьусена кийчбаь Ӏобилла морх шолгораца атта хьалъийце, хьалкховдабу Кайпас а. «Нанена ваха са кӀаьнк, ма хоза морхаш да цо дераш», — яхаш, Хьусен хеставу Кайпас. «ХӀанз-м атта ма дий». Атта дале а, юхь-м юхь. ЦӀаьхха юртагахьа хьалвоагӀача говрабаьрчох бӀаргакхийттар Хьусен. «Нани, говрца саг воагӀа?» «Веча фуд?» — хаьттар Хьасана, говрабаьр волча дӀа а ца хьожаш. «СенагӀа вахав хьо? Вайна новкъостал де мег цо, кхы ший гӀулакх деце. Живарий бераш сиха тӀадоттаргда вай», — аьнна, кадай яьнна хьайзар Кайп, ший дегӀа кхы а низ тӀакхийтташ санна. «Бекъа дӀакъовла, новкъостал де аргда вай цунга». Даггара Султан велхаш ше цунна дӀа ца йодаш йоаллар Кайп, говрабаьре хьатӀакхаьчале, ворда етта яккха гӀерташ. Говрабаьр сиха воагӀар, аьрзи дараш санна дӀаухаш, ферт къамаш долаш. Из гарга мел гӀорт сиха лора Кайп. Хьасана кхецар цо хьалтийла гӀадамаш дӀанийсде. Эггара тӀехьа шийга хьалкховдабаь гӀадамий морх хьал ца эцаш латтийцар из. «ДӀаэца ераш, фу деш латт хьо?» Бакъда Хьасан тӀаккха а Ӏокховданзар. Чурт мо мара хьа ца хьожаш латтар из. Чурт мо мара меттахьа ца хьожаш латтар из, кӀирвенна хьалхашка дӀа а хьежаш. Геттара гарга гӀертача говрабаьречоа тӀалаттар Хьасана ши бӀарг. Гаьна воаллаш ше вайзар цунна из. Хьасана шаьра гора цӀаккха шийна духьалара дӀайигйоаца, чӀинга дӀатӀаоттаяьча каьрдигах тара йола мочӀ а, лоацо тесса мекхаш а, ешта цӀе басилгаш а. Баьречо говр шортта а яь, юстара вала аьнна дӀахьовзийра. ТӀаккха вайзар из Кайпена, бакъда вокхунна Кайп йовзанзар. Фу ха яр цунна из бӀарг ца го? Вешта цхьа бутт хьалха бӀаргаяйначоа а йовзаргйоацаш хувцавеннай Кайп-м укх тӀехьарча деношка. Цу тӀа цун кортален кӀалхара Ӏоараьнна, хьацаро юхьмарашта дӀатӀалотаяь мосаш а я цӀаьхха йовзаргйоацаш. МаӀа саг волча метте дилла ара ца къадийта лораеш хинна уж а йицъенна, гӀадамий морх юхье а багӀаш, ше хьалкховдаьча латта шолгу а дага ца йоагӀаш латтар из. «Новкъостал эший шоана?» — Хаьттар Баьрчо, царна уллув нийслуш. Кайпа йист ца хулаш, цунна бӀарахьежаш латтар. Хьусен цецваьлар. Тхьовра Баьре хьатӀакхаччалца цун новкъосталга дог доахаш хинна из, хӀанз новкъостал эший аьлча йист ца хулаш хӀана латт? Цо кхетадеш дацар. Царна новкъостал де безам болаш Баьречо мича аьннадар из. Хоза дош аьнна, шийна баркал даккха воаллар-кх. Шийна из баркал Кайпас тхьовра аьннадаларе, хаьхка ваха а хургвар. Новкъостал де лаьрхӀа хилча-м, фу эш, мала эш яхаш хаттар а ца деш, хьайзза говра тӀара Ӏо а ваьнна, хьатӀавоагӀаргвар. «Хьога лув со-м, сесаг», — аьлар цо, хьажа юкъе шод белла. «Новкъостал эший хьона?» «Эшац, ва хьо вешийна вир хиларг», — иккхар Кайпага эггара тӀехьа. «Валле дӀавала бӀаргачара». «Фу маьл да Ӏа дер?» — аьннача висар воша. Тхьоврехьа цун Кайпа йиза яларе, говр юха а ца озаш, хаьхка дӀагӀоргвар из. «Кхы фу къамаьл дезар хьона? Хье сий доацаш саг ца хилча, тхона тӀа мича воагӀаргвар хьо?» «Со шоана тӀа а вена вац, сай новкъа дӀаводаш а вар». «Новкъа дӀаваха а, юхава а ма кховда хьа. ЦӀий лараш къоарзаболба хьо дӀагӀоргвола никъ». «Ма даха сардамаш, Кайпа, цхьан хана сона езаш хинна саг я хьо. Цудухьа даьд Ӏа са берех бой, хӀай? Гайна-ганца хьа ма Ӏеттадий Ӏа акхар даь цӀий». Шолга а яьккха, тӀайолаелар Кайпа. Хьасан бийнаш а даь, верриг вола а венна латтар. «Хьо маӀа саг валаре ховргдар-кх хьона», — аьнна, говр йолаелийтар вокхо. «Кхалсаг хилча вита, хьа духьал отта, хье къонах вале. ДӀа хӀана вода хьо?» Баьречо кӀезига дӀахо ваьлча, говра чӀарх аьнна шод техар. Деррига ден бехке яр из йолаш санна. Кайпа из дикка гаьнаваьлча а, цун ферткъамаш тӀехьа а хьежаш, сардамаш доахаш латтар. «Къа ца хетарашка кхоачийла хьа говр, хьа дакъан тӀахьерчайла хьа ферт». «Нани, малув из?» — хаьттар Хьусен, наннихи ваха дӀа а этта. «СаӀат яха лихь ба-кх». Садайнат е дайнадас боккъонца къоасталуш дацар Кайпара цӀакхаьчача. МаьркӀажа жиг санна, юрт баьддерзаяр, Ӏаьржа шверта а хинна, ӀотӀаежача кхаьлаш сигалена. Вешта садайна хилар белгалонаш-м коа гуш яр, котамаш хьалхийшаяр, вордан тӀехь-тӀехьа коа бер етт а. Ворда Ӏо а ца йоассаш латтийтар Кайпас. ХӀана могаргдар цох кулг тоха? Цу тӀа тхир йола йоша маьчаш а яр когаш Ӏовжабеш. Султан ва велхаш узамаш деш сатем боабаь. Ӏуйна ловза ах йодаьха сиргӀаг мо кадайхина Хьусен хӀанз гурахьа яьккхача кӀоригех тара ва. Ирза шин кхаь дийнахьа ӀотӀаезна лаьттар сигале, наг-нагахьа гӀийла дарз мара ца делхаш. Ший сесаг тӀехьа ИсмаӀал кхайта эхар цу деношка. Цкъа Мурада сесаги воӀи бахар, Хьасан эхар. Хьусен шозза мара вахийтанзар Кайпас, хӀаьта шийна вӀалла яха йиш йоацаш цамогаш хинна кӀаьнкаца йисар. Хала цӀи еза яьлар хьажкӀаш, хӀанз гӀадамех хьаяха мара ца езаш коа латтар уж. Из болх-м Хьасана меттел Хьусена а болх бар. Кайпий ший-м Султан тхьайсача мара йиш хилацар. ГӀо бер дар бераш доагӀар каст-каста новкъостала, цхьабакъда дукха юкъ ца йоаккхаш, шоашта кхарза йоккхагӀа йола цхьацца хьажкӀа а ийце чубоахар. ЦӀагӀа Аьсет енаяр, из-м дукха яла мегар цига, цу Тархана яхача Даьла наӀалт хиларга чуйийха ецаре. Ший кхайкарах хам ца хилча, наьнага дӀааьлар, тӀаккха Кабират картихе хьаена човхаяр. «Сабар де Ӏа, сийна ши бӀарг болаш шайтӀа, аз бергба хьона хьа болх-м». Из селла корзагӀъяьлча фу даьдар Аьсет? Лоалахой коа мара яхайий? Из цига Ӏийча, цо иттех хьажкӀа гӀадамах хьаяьккхача хьалдӀадолаш, ца яьккхача юкъа а дустадолаш, хӀама долаш санна, бӀаргий цӀи а йийха ма хьезарий Кабирата-м. Дауд ший мар лацийтав аьнна, Кайпас арадаьккхад яхаш, хаьда Ӏохайнай из. Вешта из-м Кайпас хьоадалехь юрто дувцадаьккха ма дарий. Сусина миттадар из шийна Ӏазини мара ца ховш къайла хургда. Кайпина наха алалца из ха а мича хайр. ХӀаьта а аттагӀа да-кх лерга йиххе яха лоалахо бехке еш. Из бахьан долаш бераш шоайла хоададеш гӀерт Кабират. Каста шоай коа елхаш хезар Аьсет. «Кхы гӀо де хьо, шайтӀа!» — йоахар Кабирата, йиӀига настарех биткъа саьрг бетташ. «Аз ер шаккха а паска дийча, гӀоргья хьо? Цу коа цхьа хӀама хуле, эккхе хай ма аргдий хьох, ва шайтӀа!» ДӀатехкача-м, ший баа безам эттача Ӏаьхаргага хий хьал ма Ӏаьржа яхача берзо даьр да Кабирата леладер. Лоалахой бераш шоай коа ца ахийта бахьан дар цун корадаьр. Наькъацара цӀеноши лоалахошкахьарча кхоккхе оагӀонгахьара лакхача цхарал биллача карташи чудерзадаьча коа ма хулла кӀезигагӀа наьха бӀарг кхетар дезар Кабирата а, Сусина а. Наьха бӀарг хилар, рузкъа эшадалар кхераш санна. Ишлой из денна ӀотӀакхеташ латташ хилча. Наьха доарча лоаш даша а дулделлехь, доасталуча метте Сусера коа латта бӀаьха доа аханнинга а кхачацар. ТӀаккха нах сагота хьежача хана гурралца яа йита а йите, сов йола хьажкӀаш йохкар цо. Цхьаннахьа дӀай-хьай яхьа къахьега ца дезаш, юхалургйолаш дӀалора. Доам гурахьа юха хьалбозар, хӀанз а латт биза. Беке укх шера мукъагӀа хьалбизалархьа цар зӀамига доам аханега мара кхачанзар. ЧӀоагӀа зе дар СаӀад-Живо даьр. Дайна бӀара а хьежа, аьлар Кайпас. Топа Ӏургех ара ухалда хьона, СаӀад, Ӏайха мел диа хьарам рузкъа. ХӀай везан Даьла, аз мел доахаш сардамех цхьаъ мукъагӀа бахийталахь цох, аьнна, сигала хьалхьежар из. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаь вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо доадар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай Бокнаькъан Хьаме Ахьмада яздаь «Беке къонгаш» яха роман. ШоллагӀа дакъа. БӀаьсти хьалхаялар цу шера. Дукха ха йоахар боккхийча наха селла каст бӀаьсти ца йоалл. Цхьабараш гота йоле сов хьалхе, хӀанз а чӀагарг дена дац, ший доагӀаш цо лоадахьа да йоахар, бакъда дукхагӀбараш-м сихагӀа гота арабовла язбар. Цудухьа хьалххе дийкъар цу шера юрт лаьтташ а. Фу деш доадергдар уж, кошта баьццара истинг тессача мо бай хьакъедача, картий йовхьашка тӀабаьнна нитташ хьокхаберг хилча. Кхоачам вӀаштӀехьабаьнначо дӀаоахаргда, ца баьнначо сиха вӀаштӀехьабоаккхаргба. ГӀойберде кхоачам хала вӀаштӀехьабаккха безаш бац, ирбаь латташ ба тӀаьдача пхаьнна хьокха. Сусийгара дӀае ийца ши мирк, фуъл яха хьажкӀаш а я. Бешаш-м лоалахаш шоайерча оахача хана сагӀийна хийла аьнна, дӀакӀалтте хай ГӀойберда. Бакъда кхы оахаргдац саго, наха-м дукхагӀбараш шоашта а хала да шоай дистан аха. ХӀаьта аттаре шортта аха кхаш, юрта лаьттах кхаьча а, маьхах ийца а. Хьокха бетташ дӀаеллаярх ГӀойберда укх шера хьажкӀаш. Итт дӀа а этта, юкъах ши кулг гӀортадаь латт из. Сов къаьга хьежача маьлхо бӀарг ногӀараш вӀашка теӀадайта, гӀийлача юхьмарашта вӀашка узийна гизг маша бийзача санна хет. «Даьла къахетаме ва», — йоах ГӀойберда, хозача декъашка дено са паргӀатадаьккха. «Вайгара хьал довз цунна, цудухьа хьалххе яйтай бӀаьсти. Согара хьал-м довз тугаш вац из», — аьлча санна, гошт Ӏолох а ена, кхайка а еш, цун тӀехьашка наӀарга яха хьажар. Кхайке йолаелча, хьал-ура латта низ боацаш, иштта ягӀаш хул из. ТӀаккха корта бӀогара ца ухаш сецача, бӀаргашкара бод дӀаяьлча, хала хьалгӀотт. «Хьона а гӀойле хургья хӀанз», — яхаш, сийсагахьа юха хьеж ГӀойберд. «Хоза ха эттай, сох-м ловр хул далар, из кхаъ дӀадийна. Довргда из, Дала дойте. Сохка арахьа хьажкӀа ца яр бахьан долаш дисар а хир хаьдар вай. Укх шера хургдац иштта, Даьла къахетам боккха ба. Цхьаннега юкъ ахийташ бакъахьа ма дар из. Ах дийцанах вайна фу хургда? Хьокха теха йича, осаро хьал юкъаргма йий уж, къахьеге юкъаргьяц». Йист ца хулаш, цхьа юкъ йоаккх ГӀойберда, тӀаккха юха хьож. «Тахан хьаергйовжий из сискал?» Хьажар чуяхар. ГӀойберд кхы а лаьттар коа юкъе. Ше ца вуге а, хьажкӀаш мукъагӀа кхайда дӀаяхьийта саг нийсвалар дог доахаш, цӀен тӀехьашка гӀолла бода никъ лорабеш. Бакъда саг гучаваланзар новкъа. Ваха дӀакхаьча а хургвар ше водар. ДилакхагӀа даллал ца деш багӀаргбар уж. Сискал етта яьлча, из цул хьалхагӀа етта иллари тӀорме чу а елла, хьажкӀаш чу йола талсаш хьабелла жох а тайса, хьокха бе а белла, ГӀойберд волавелар. Вите берш ваха мара везий цунна? Фу хала да цига ваха? ГӀаш буро тӀа а ухаш, юха цӀаухаш сага. Рашид вигар шийца хьажкӀий буртигаш чутувса. Сискалца даа тух мара хӀама дахьанзар. ЦӀагӀа доацар дахьа йиш мичар. Кхайда нитташ хургба, кошка, карт йовхьашка хулачарел хьанагӀа а, жӀалеш бехбанза а болаш. Хьасан а ваьннав тахан гота ваха. Кхо да ва цхьана гота йоалае вӀашагӀкхийтта. ЗӀамига вале а, цхьа да лоархӀ Хьасанах а. ВоккхагӀвар зӀамига вар аьнна бе дац говр хилча. Раьза вац Элмарзий воша Товмарз Хьасана къаьнача алчан. «Ай, ер-м дийна нехьа ма дий», — аьлар цо, алча а ийца Хьасан шоай коа дӀавахача. «Даа хӀама а ца луш, хьалъуллаяьй оаш ер». «Ма ала иштта, Бой ма дий уж, аьнна, юкъе эккха цига ИсмаӀал хинна вецаре, ше аьлча а тӀехьа чуваха а мегар Хьасан. ТӀаккха хӀанз дакъа гӀоргвар. Дукха мичаб юрта шоай нохараш долаш нах. Уж шоай дуландаь йора Товмарзас а куралаш. Цудухьа цунна ши дистан ах езар. Цун яри, Элмарзий яри. ИсмаӀалаи Хьасанаи цхьацца мара ца оахача. ИсмаӀала говр сиха йода. Хьасана алача юкъе чухе езаш. Вордан уллув теха мара йоаццаш ше. Товмарзий говр гота тӀа я. Саьме вахав уррехьа нух тӀа а дилла. Элмарза ший говр яхийта а яц, цун нух да. Но, синнел, оал Товмарзас, юкъ-юкъе вордан хьалхашка говраш лехкаш Хьасан вагӀе а. ДӀачовхае из кӀаьнк! Кхы ди доацача Ӏа гота фу дергда хьогӀ? Хьачуи сачуи дер-м, валлахӀи, дергда, йоах ИсмаӀалас. Сох цунца гота хиннай из, беке миска, эмалк оалар цох. Ховргда-кх дӀакхаьчача. Хьасана чӀоагӀа новкъа дар Товмарзас шоай алачох дувца хабараш. Из хьа а яьста, цӀаваха дага а техадар. Цох хила гӀойла йоацилга а ховш, са детташ вагӀар. СоагӀап урагӀбаьлча, шоашта хьалха лакхе-лохе ши саг вайцарна. Гарга ма йий гӀорт, шарах къоастлора, воккхагӀчун беллажал да талсаш а, бе йола сом гӀаж а. Кхыметтел сов дукха мохь кхехьа тӀабаьнна букъ а. Болар-м ГӀойбердийчох тара да цун, аьлар ИсмаӀалас. Из гӀаж ма сома а я цун, велкъажар Товмарз. Хьасана ховра ГӀойбердий бе йоалар гӀаж йоацилга. Бакъда Товмарзийцара къамаьл ца дезаш йист ца ховш Ӏийра. Хьа тха ворда тӀа яй водар, аьнна, кура дӀакхайкар Товмарз, наькъа юстара гӀийлача така водаш ГӀойбердага. Юха а сеца хьахьежар воша. А, сагӀа хилда, гӀаж гӀоргда тхо-м. Ӏимам вий хьо? Дера Ӏимав, Товмарз, фу дергда? Иштта кхелла хиннад Дала ердани, цхьа атте воша хиле леларгволаш. Хьаволе, хьаволе, хьа тха ГӀойберд, аьнна, ГӀойберда моттиг юташ, ше вагӀачара дӀахо хайра ИсмаӀал. ГӀойберд, цун тӀехьа Рашид хьатӀахайшар. Багах шок тохаш, доккха са даьккхар ГӀойберд. Ай, Дала сагӀа де шун, Даьллахь! Из хьокх фу деш ба хьа? хаьттар Товмарзас. ГӀойберд бегваккха гӀертар из. Хьокх теха е лаьрхӀад аз укх шера хьажкӀаш. Дера Ӏа лаьрхӀар-м хургда, аьнна, велавелар воша. Из сона хӀанз мара хеза а мичад. Фу дусаргда, Даьллахь, наха дага ца дохаш? ГӀойберда баламаш а доккха са даьккхар. Фу дергда, цхьа ца дича, цхьа дага ца дехача, воалий укхаза? Валлац вай дера, сискал хьалйуэ. Тамаш яккха иштта дӀайийнаш царех хьажкӀаш хуле. Аьха йийнарал дика хургья, аьлар ГӀойберда. Къа хьегам деза, къа ца хьегам цхьаннахьа а мича хургья уж? Саг йист ца хулаш дикка гаьнабаьлар. Берригаш сатийна багӀар, Товмарз вар-кх сатем боацаш. ДӀачӀоагӀъе уж говраш, ва кӀаьнк! Укх боларца-м делкъийга а дӀакхоачаргда мичад вай. ТӀаккха шут тох Хьасана говрашта, цӀог лостарал совгӀа кхы када ялац алча. ЭгӀаз ух Хьасан, бакъда де хӀама дац. ЙӀайха коартал езар цунна, яхаш вел Товмарз. ЙӀайха коартал сенна еза? хетт ИсмаӀалас. Хезадий хьона бӀарг къаьрзача гӀайре даьр? Хезадац. Фу даьд цо? Мочкъий-Юртара дӀае коартолаш яхьаш воагӀаш хиннав гӀайре. Цхьаккха дича хийца яь тугаш хиннаяц говро. Ер мо тӀехьара шу долаш алача хинна хургья-кх из. ЦӀакхача чӀоагӀа сагота хиннав гӀайре. Довш латташ са а хиннад. Йоккхача Ачалкхера хьаараваьнна мара ер а хиннавац. Ший хур деш човха а яьй гӀайре говр, цӀогӀа а хьийкхад. Кхоачам баллалца цаьрг а бийттаб, хӀама хиннадац. Беза мухь хинна хургба ворда тӀа, аьлар ИсмаӀалас. Мичара, ши гали. ТӀаккха говр юха а соцаяь, наькъа йисте къовхаш вӀаштӀехьа цӀи а йийза. Ши-кхо коартол болилга кхы тессай гӀайре. Сенна? Сабар де Ӏа. Коартолаш дикка юхьъеннача хана хьа а яьха, ворда тӀа хьалтӀа а хайна, цхьа говра цӀоган кӀал еллай. ДӀа метта иккхай говр, коартол Ӏойожар кхераш санна, цӀог дӀатӀа а теӀадеш. Вай дахалда юрт ца социйташ, ГӀайрбик-Юрт олаш тӀаялар-м йоах из. Товмарз аркъал ухаш велар сов из хоздена. Ай, хьона хезадеций из, ва ГӀойберд? Хезадац дера сона. Цхьабакъда Даьла тӀехьа волча сага карагӀдаргдоацаш хӀама-м да. Мотт ца хов хьайба ма дий из. Вешта, хьона мишта хозаргда юрта хинна хӀама, хьо-м дукхагӀвар брут ма хулий. Фу дергда, цхьа ца леладича варгвий со? Хьо лелае а, тоабен дӀаотташ-м бац из хьа боахам. Цкъа тоалургхургба-кх из. Тика лезар Ӏа, ГӀойберд, йоккха тика. А, хьона хехо ваха безам болаш ва со-м. Нахагара дахча хьа а доахаш, Моздаке а кхухьаш дохк. Томарзас ланзар гӀой-берда яь Ӏоттар. Из вар Элмарзас нахагара хьадоаха дахча Моздаке кхухьар. Фу ала гӀерт хьо? ХӀама ала гӀертац со-м. Айса лерхӀар да аз яхар. КӀуда яьча циско даьр да-кх Ӏа яхар, гӀой-берд. Хьо ворда тӀа хоаварга хьежжа даьр да. Даьллахь, ма сагота вацар со, укх ворда тӀа хайна вацар, аьнна, Ӏовала дагахьа хьалъайвелар гӀой-берд. ИсмаӀалас белашта кулг дилла ӀотоӀавир. ВагӀа, вагӀа, гӀой-берд, са я ер ворда-м, саца хьо а, Томарз. Я ях Ӏа? Цудухьа аьнна хургда сога укхо тӀаха, ший хинна яларе-м аргдацар, аргдацар вай даьр. Аргдацар ях Ӏа? Во бӀарахьежар Томарз гӀой-берда. ХӀанзчул тӀехьагӀа ховргда-кх из. Кхы хьа бер кӀолтӀаяьккха морз дахьа тха коа доагӀе, сона хӀама хац хьона. Хьалда а ма кхувлда тха доагӀаргдале. ИсмаӀал юкъе велар. Совцал яй, фу да оаш дувцар? Томарз, тоам бац хьона, гӀой-берд воккхагӀа ма вий. Ший ди довзаш хила веза саг, аьнна, гӀой-бердагахьа кулг лостадир Томарзас. Хьал сенна гӀерт ер? Дера цо хьал ма гӀертац. Ӏа сайга бахьар фу бала ба а ма хац. Ший наькъа чу кулг дилар гӀой-берд. Кхы Ӏа ца вуте, укх ворда тӀара Ӏо а ма варгва со. Ӏоваргва, Ӏоваргва. Хьай кӀалбилла ма вала алар дог доах Ӏа. Томарз, хьога леций со? Корта оагабир ИсмаӀалас. Бегаш тӀа йистхила йиш мичай укхаза-м? ЧӀоагӀа хьаким ма хиннавий ер-м. ГӀой-берд Моздаке дахча духк алар ца ловш, хьалсувсар Томарз. Бегаш бе-бе хул. Ӏа бераш со хьайла эшаш а лерхӀаш бегаш ба. ХӀама дергдац. Цхьа ха йоагӀаргья, берригаш цхьатарра а болаш. ЙоагӀаргья вай даьр, каст-м. Вийсташ сагага мо мара дог ма дахалац цу ханага, аьнна, велакъежа, керача мекха духьег хьалъэзар Томарзас. Дера хӀаьта массахана а латтаргда-м дац иштта, аьлар ИсмаӀалас. Цкъа дахача гӀолла хий а додац. Дердайнаре хабараш дар уж-м. Хоза хетам дувцац хьона уж, дердайнараш дувце а. Дувцац вай даьр, чӀоагӀдир гӀой-берда. ХӀа, фу хургда йоах цар, аьнна, ши кулг хьалтесса, ший циска дараш мо сийна бӀаргашка къоарзадир Томарзас. Эсий Томарз хьал долаш ва, цун боахамах дакъа гӀой-берда дӀадала деза йоахий цар? Сона-м дезац сага дакъа, аьлар гӀой-берда. Хьона дезе а, кхычоа дезе а, из хургдоацар ма дий, уж хабараш дувцараш цӀен тӀара латте а. Кхы а къувса мегар цар, ший вордаца воагӀа Сосе духьал кхийтта вецаре. ТӀехьарча шин шера Сосе ший гота валацар, кхелита воӀ хилча, цхьа ший гӀулакха ита, гота яхийта ерста ятта йоаллаш говр цӀен нух хилча, из воацаш дӀаоахаргда мий цун кхаьча дистан а, ах шийна а йолаш, наха цо оахар а, мазай лаьттара ийца ши дистан а. Дикка ха яьккхар Сосеи Томарзи могаш-маьрша вахара хьал мишта да аьнна, вӀаший хаттараш даьчул тӀехьагӀа вӀашагӀ ца къасташ, лаьтта дика дий, хӀаране масса дистан оаха а хаьттар. Фу бийле мо ӀажагӀча кӀаьдашта хьамкагӀа я гӀаьленаш а лотаяр. ХӀанз-м сагота ма варий, хӀанз хӀана латт яхаш, Томарзийна бӀарахьежар Хьасан. Сосеца дӀакъаьстача, тхьовра хинна къамаьл дицделча санна, цу хьакъехьа кхы саг йист ца хулаш, кхайтӀа дӀакхаьчар. Саьми говра ворде дӀа а хийца, кӀалхьаш дуаш вагӀар. Гаьна йоаццаш когех баргал а теха, яжаш йоаллар говр. Фу деш вагӀа хьо, нух Ӏо ца доаккхаш? аьнна, тӀачайхар Томарз. Из хьай гиг Ӏалашъеча, хӀаман сагото яц хьога. ХӀаьта а Ӏокхийда Саьми хьалхашкара кӀалхьа хьаийца, чӀорам даьккха эттар. Хьадувла, бераш, аьнна, кулг лостадир Саьми, Томарз теркал а ца веш. Мичара даьхад Ӏа ераш? хаьттар Хьасана, сомача мошача кӀалхагӀа царг теха. ДӀахьош боссар, юкъе кокай кӀутараш йолча ирача босса пӀелг дӀахьекхар Саьми. Хьасан, гӀо вай даха, иккхар Рашидага. Хьасана жоп дала хиле, ГӀойберда кулг лаьца дӀаозавир Рашид. Валле хӀанз, фу кӀалхьаш да Ӏа дувцараш? КӀалхьаш да венав хьо укхаза? Томарзас дукха ха яьккханзар гота тӀа. Нагахьа санна Сосе гота йолаеллалца цига Ӏийна вале, Томарз хьандар тӀехьагӀа оахаргда къоастадаь даьлча, волавелар цигара. Кхаш техача, Хьасана аргӀа массарел тӀехьагӀа хилар. ХӀама дергдац, Хьасан, гӀайгӀа ма е Ӏа, аьлар ИсмаӀала, кӀаьнка белаш тӀа кулг дилла. Са чул хьалхагӀа кӀалтохаргья вай хьаяр. ИншааллахӀ, Дала аьннадале. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьннадале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз залан дале дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Гуттар дийнахьа йолаеланзар. ХьатӀайоагӀача бийсан кийчо яр е езаш. Ворда хорцаца хьачарх тӀайолаш дӀа а оттаяь, бос кӀутаргашта юкъера яха гаьнаш а, йокъа йоархӀаш а тӀатеха бу яр. ГӀойберда а из ди кхаь цӀендаш дӀадихьар. Оахаш хилча-м цӀена ца а деш, дӀакӀалтохаргдар из лаьтта. Бакъда хьокх теха ювш хилча, гӀадамий юхкаш а, чӀоагӀаш а дӀаяха езар. Сарахьо ший кӀаьнкаца ИсмаӀала хьатӀа а вена, цар вокх вордаца оагӀув а болаш, цхьа бахьан бу техар цо. ТӀаккха Рашидага нитташ а бахийта, пхьор вӀаштӀехьадаьккхар. «Ва ГӀойберд, хьавола, цхьана дуаргда вай пхьор», — аьнна, дӀакхайкар ИсмаӀала. «А, укхаза дуалда!» КарагӀ далацар ГӀойберда, ший кхача а ийца, царна тӀаваха. Нагахьа санна боацаш дӀатӀавахача, ванах, ер мишта венав, даа хӀама а доацаш кхайтӀа, бийсаш тӀехьа яха безам хилча, аьнна, ма хетаргдий наха. ИсмаӀаларга шортта кхача бар. Дилла цӀагӀа баа хургбалар хӀаьта из морг. Гута водачоа цӀагӀа долаш дар кхо дацар, доацар Ӏалашдора. Массаза а иштта хьадоагӀаш да из. Гутаи Мангалаи водачоа Ӏаг хьакхе цӀагӀара дикагӀдар, хьаьнагӀдар дӀалуш. Дикка кийчваьвар Кайпас Хьасан, сискалца йиъ ши-кӀолд а, чами бизза маша даьтта а дар цунга. Сами а вар укхаза-м вӀаьхий. Кхехкадаь, докъадаь дулх, даьтта кӀодар, шар кхабилг. ГӀойбердас хьава ца тигача, Хьасанга ах кӀолд яхьийтар ИсмаӀалас. ПӀелгаш мо хӀама бац аьнна, сом моча нитташ хьокхабеш воаллар ГӀойберд, кулгаш а сийнденна. «СагӀа хилда», — аьлар цо, Хьасана шийна хьалхашка Ӏайиллача кӀолда ӀотӀа а хьежа. Хьасан волавелча, тӀехьа а кхайка, юхавийхар. «ХӀа-хӀай, нитташ хьош шоашта. А безац, тхога-м шортта даа хӀама да». «Даа хӀама доацаш хьокхабаь бац аз ераш. Безама кхала хьокхабаьб. БӀаьссан юхьий безам отт керта хьаяьннача хӀаманга». Шийга цу ниттел совгӀа сискалца хьалдаа хӀама деце а, из дӀахайта дего витанзар ГӀойберд. Ший къеча вахара леткъаш Ӏаьдал дацар цун, фу хургдар леткъача а. Цхьанне ший аьттув баьннача тӀехтохаргдар, вокхо-м цох къахийта доккха ца даккха а мегар. Цхьабакъда ГӀойбердий вахар тоаденна эртадацар. «ХӀа, кӀантий, тховсара говраш малагӀа чу ержаргья вай?» — хаьттар ИсмаӀалас, шоаш хӀама диа баьлча. Саг йистхиланза. «Кхача тохаргба-кх вай хӀаьта», — аьнна, кхо кӀаьнк беделлар цо. ЗӀамагӀдар шийга а дисар. ИсмаӀал ший говра тӀа а хайна, вожаш шиъ хьалха а лелла, боссаваьлар. Сами, Хьасани бун чу висар. Ӏодувш сов хьалха дар. Сагота хет Хьасана Самица. ИсмаӀал валаре, цо цхьацца хабараш дувцаргдар. ТӀаккха-м ГӀойберд хьавоагӀаргвар. Сами ца дувцаргда. Хьасана санна сагота хинна хургья Рашида цу готтача баьдеча бун чу. ДӀай-хьай йистхила саг а вац. ГӀойберда юкъ-юкъе доккха ца даккхарал совгӀа, кхы вий-веций ца хойташ ул. Мурден михо цӀувзаш латтача картах тарача ший вахара уйла йора цо. Цу тӀа Рашид воацар хьауллув оццул саг а вац. Ханнахьа саг а йоалаяь, дезал хинна баларе, хӀанз кхийна нийсбенна къонгашхула ха яр ГӀойберда. Къилла-кх массанена бехке яр. ГӀойберд мара ваьнна веций саг йоалае таро йоацаш шовзткъар. Эггара тӀехьа хала хьайоалаяьр Хьажар. ГӀойберда кхаба берий цӀоза дӀа а хийца, кхайкор а лаьца, балха а, така а йоацаш Ӏохайра. Рашидал зӀамагӀа диъ бер да ГӀойберда. Царел аттагӀа йоацаш Хьажар а. Ара а ваьнна, лоалахой бун дӀагарга а ваха, шорттига дӀачуйистхилар Рашид. «Хьасан! Ва Хьасан!» Из кхайкарга хьежаш иллаш санна, гӀадваха араваьлар Хьасан. «Тхьийса вий хьо?» — хаьттар Рашида. «А, сона-м наб ягӀац». «Сона а ягӀац. Хьаволе, цхьаннахьа Ӏоховш вай. ФаьлгашӀа дувцаш дагӀаргда вай». Рашид хьалхе, Хьасан тӀехье дӀаболабелар уж. «Рашид, мича вахар хьо?» — хьааракхайкар ГӀойберд. «Укхаза ва со-м, дади». «Фуд Ӏа леладер, Ӏо ца вужаш?» «Сона-м наб ягӀац». «Ӏовижа, сецца гӀовтта деза вай». «Вужаргва укх сахьате». ГӀойберд дийра, бераш шоаш дувцар хоза доацаш, юстара Ӏохайшар. Лаьтта шийла а, тӀуно а дар. Ведда бун чу а ваха, беке хинна тиша кетар хьаена, кӀалтессар Хьасан. «А, хӀанз-м дӀадахаргдар дар вай», — аьлар гӀадвахача Рашида. «Дакъа кӀордадеш дувш а эш», — аьнна, юха аракъалвижар Хьасан. Сигале йийкъаяр. Геттара дукха хийттар Хьасана седкъий. Цхьадола седкъий бос гӀолла урагӀа а ваха, дукъ тӀа а ваьнна, хьалкхеташ бе дохкалургдолаш санна хетар. «Сенах даьд хьогӀ уж седкъий?» — хаьттар цо ший-шийга хоатташ санна. «ДошогӀа даьд-кх», — тешаме жоп делар Рашида. «Сенах хов хьона?» «Даде йоах», — Хьасана юххе аракъал Ӏовижар Рашида. «Царех цхьа седкъ хьабалар», — аьнна, доккха ца даьккхар цо. «Шортта дошо дергдар цох, зӀамагӀа бар хилча а тоъаргбар. Нарах хьалха дика говр эцаргьяр аз. ТӀаккха етт эцаргбар. Нани а тоаяла мегар тӀаккха, даа даьтта даларе, тоалургьяр йоах из. ТӀаккха хьокх бетташ е езаргьяцар хьажкӀаш», — тӀатехар Хьасана. «Хьокх теха йийча-м дикагӀа хул йоах. ДикагӀа хуларе массане ма юаргьярий уж. Хул-м хул, цар ца йий». Шоай гуртта наьхачул эшаш хулийтаргйолаш вацар Рашид, шийна мога а могаш. «Аз тӀаваха де эцаргбар», — аьлар Хьасана. «Мархаш досташ ма дукха байракхаш, йовлакхаш гулдергдар-кх аз тӀаккха. Тха алача тӀахайна араваьлча-м мехкарий белба ма бий». Йист ца хулаш цхьа юкъ яьккха тӀатехар. «Топ е тапча а эцаргьяр. Из сенна еза хьона? Ховргдар-кх еларе». СагӀа ца бетта хьона дера Хьасана. Ший жайна тӀа дӀалоттадаьча каьрдигах тара можаца, баьца комара мо бос болча басилгашца. ТӀаккха даь дешаш декаш санна хийттар лергашка: «Хьасан, юхадекъалахь». Ший-шийна дукхагӀа дагадоаллачунна уйла еш дадар бераш. ЦӀаьхха цхьа седкъ ше болча метта хьаийккха, шийна тӀехьа ши шаг вӀашагӀтехача легаш долча сигех тара дошо лар а юташ, малхбузенгахьа чубахар. Ура а иккха цига дӀахьежар Рашид. «Вай юрта бежар-кх из. Хьан коа бежар хьогӀ?» «Тха коа бежа хулбалар из. Е шун коа бе а дацар, вай-м нийсса ши дакъа даь декъаргдар из дошо». «Децарий, хӀай, Хьасан?» «Декъаргдар-те, тӀаккха-м дӀа-хьа хургдар вай. Иштта дошо а корадаь, бӀаьхий хинна хургба хьона угром а, саӀат а, беций? Корадаь децаре сенах эцаргдар цар иззал жай доахани? Хьарам рузкъа да йоах царга кхаьчар-м». «Мишта хьарам рузкъа?» «Наьха рузкъа». «ТӀаккха нах хӀана бах из царгара хьа а ца доаккхаш?» «Хатт цунна-м. Бухь хургбац царех». Цига сацийцар бераш из къамаьл. Цу тӀа кхаьчача кхы дӀахо шоаш дувца ца хацар царна меттел боккхача къонахашта. ЦӀаьхха гаьна йоацаш лекъ Ӏаьхар. «Хьасан, цо фу йоах хой хьона?» «Таппа-тап, таппа-тап йоах-кх». «Яхац, ватта-пхьитта, ватта-пхьитта йоах цо». «Из фу яхилга да?» «Пхьитта фу тӀара йилла да-кх из». Шийла а хийтта, бунча а ваха, ший тиша юргӀа а хьабера Хьасана. ЮргӀа тӀабиллача, цхьа безаме йӀовхал дегӀ хьеста доладелча тийра бераш. Ӏаьржача сигала кӀоарга дохкаш, дошо бос лепаш седкъашта бӀарахьежаш уйлаш еш ший шаккхе а тхьайсар. Малх хьалбаьннабар ГӀойберда Рашид гӀоттавеча хана. Цунна гӀарахеза Хьасан сомаваьлар. «ГӀатта, кӀаьнк!» — яхаш, белаш хьа а лаьца, Рашид эгавора ГӀойберд. «Укх сахьате!» — йоахар вокхо, ши бӀарг хьал а ца биллаш. «Дийша дада мукъа дац вай, дац вай даьр!» Лакха урагӀа а яха, ший илли доахаш чукъордадаьр. Сийсара бус мо ватта-пхьитта яхаш, «ГӀатта, кӀаьнк, гӀатта, кӀаьнк» яхаш санна хетар лекъо. ДӀахьежача бос гӀолла говрашта лаьхка ӀокӀалвоагӀаш ИсмаӀал вар. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо лудар кхоана дешаш да. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаш да вай «Бекий къонгаш» яха роман. ДукхагӀа маьлха йист хьагучайоалаш латтар эггара хьалхара нохара болх тоссача хана. Хьасан уллув а ваьнна, урхаш бе йоаккхаш, говраш лехкаш вар, Сами беза ког ловзаш, нохара болах водар. ИсмаӀал тахан ах хала долча кхайтӀа хьажкӀаш а тайса, бунаг дӀавахав. Бус говрашка ваьллачо дийнахьа болх ца беш да гота тӀара Ӏаьдал. Вешта ИсмаӀалзам тоам бергба делкъал снаб йича. 200 сажен дӀаьха да кхаь. Хала да Хьасана даим говрашта тӀера бӀарг ца боаккхаш, но нохара боалах йодар юстара ялар кхераш кхай юхье вала. Кхаь кхоачаделча, цхьа чӀоагӀа кӀордадаь, син совдаьнна хӀама санна, лостий хьалгӀордоаккх Саьме нух. ТӀаккха сапаргӀатдоал Хьасана, бакъда яха хилац из сапаргӀато. Говраш юха а хьовзий, лохерча нохара боала Ӏоткхаьчача, тхьовра хиннар юха а долалу. Юххьанца дӀаволавеннача хана Хьасана а сакъердалора цу балхаца, бакъда тӀехь-тӀехьагӀа кӀордабе баьлар из. Безам а, сакъердам а байра, хӀаьта балхаца сакъердам ца хилча, сихагӀа кӀаьда ма вай саг. Шаьрача метте мукъагӀа далар из кхаь. Бус оагӀонца гӀолла водаш хала да. Цу тӀа гӀадамий юхкаши чӀегӀаши я, когех, настарех Ӏотталуш. Цхьаккха даьнна кхача ийца тӀехьа вахача, цига цхьа ши го боаккхаш санна атта хиннадацар гота тӀа. Цудухьа яха доад мангали готи къонахий моаршал ба. Нух бе а делла, шортта дика ког ловзаш водаш Саьмена шийначул дукха аттагӀа долаш санна хет Хьасана. Из-м шаьрача нохара боалах ма водий, когаш берзан а ваьнна. Хьасана маьц цу юхкаштеи чӀегӀаштеи юкъе маьчаш дӀаяха йиш. Каст-каста малхага дӀахьоч Хьасана, бакъда из ше болча меттахьа ца боалаш, цхьан метте боалаш санна хет. ГӀумарца къоага а яь, пенца хьалаоттаяь латташ цӀасчар санна. Шаьра бӀаргагу дехьарча бос бохка ГӀойбердий Рашиди. Лакха хьалъийа а беш, лаьттах Ӏобетт ГӀойберда ший шинна а бе бола хьокх. ХӀара Ӏо массаза тоха, хьажкӀаш хьокхийта яхаш, лаьттанга дехар деш санна сужане ух из. Цунна тӀехьа-тӀехьа вода Рашид, каш дадаш талсачкъ долаш. Дас хьокх техача метте хьажкӀа буртиг чу а тоссаш, когаца лаьтта дӀахьокх цо. Делкъийгахьа лесташ кӀаьддена юхагӀерта яьлар говраш. Хала я царна а бос оагӀонца гота йоалае. Каст-каста човхае оал Саьме Хьасанага юкъ-юкъе ший цӀогӀа а тоха. Бакъда говрашта каде яьнна дог дикадац къаьстта Хьасанара къаьнача алачо. Шортта дика ший боларах дӀагӀоргйолаш яр из, тӀаккха сел кӀаьддаргьяцар, бакъда цун болара хьашт долаш яцар воша а. Уж къона, каде я. Алачун санна хьаькъал дац, цудухьа сиха шоаш шиъ кӀаьдъелар, алача а кӀаьддир. ХӀанз шоаш човхаеча, катоха цар шинне, алачун-м катоха а са дац. Массахана хулаш мичад из са. Хьасан сакхетарг хилча гӀоне, цар коа болх беш хьа ма йоагӀий из. Кхы хет Хьасана алачах. Дукха ха йоаццаш лекъача хи тоталго баьца тӀитача лерах тарх хет цун, тӀаденнача пӀендарашта юкъера хьацараш йоша яц цун мосаш. БӀаьстан юхье цӀерга лаьттах дахача хана гӀеттар санна ӀогӀетт цун тӀера. Кхаь юхье массаза вола Саьме говраш дӀахеца аларга дог доахаш бӀарахьоч Хьасан. Бакъда вож йистхилац. Борд Ӏоволладеннача ул. Ванах, вӀалла кӀаьдлургвоацаш ва хьо из, йоах Хьасана ший-шийца. Дехьа а, сехьа а босашка бохкаш нах готаш дӀахийцар. Царга хьежа хургвар Саьми. Эггара тӀехьа а даьлар цун багара из Хьасана сатийса дош. ХӀама а диа, бонне хи дӀаоагӀарваьлар Хьасан. Тхьовра гота воаллача хана ца лиза маьженаш хӀанз геттара еза лаза йолаелар. Ког-кулг хьоаде дог ца доагӀаш уллар из кӀаьдвенна, матар даха бӀаргашта долаш. Каста гӀатта везалга а, из кӀордабаь хала болх юха а болаболга а дар дагадоалаш. «Хьасан, кӀаьдвенна вий хьо?» — хаьттар ИсмаӀала, кӀаьнка белларашта тӀа кулг дилла. «Венна вац». ИсмаӀала-м кхетадора Хьасана фуннагӀа яхе из кӀаьдвенналга. КӀаьда ца велча, е могаш воацаш ца хилча, иштта дӀа-хьа ца хьовш, ала сатувргдий цун ханнаш саг. «ХӀама дергдац. Аз делкъал тӀехьа салоӀийтаргда хьога», — аьнна, велакъежар ИсмаӀал. Гота дӀа а ежа, Саьме говраш а лехкаш, ИсмаӀала нохара тӀехьа а этта, уж болабелча, ший дог дӀа ца хойташ уллув а ваьнна, волавелар Хьасан. «Со кӀаьда-м венна вац», — йоахар цо. «Хьалларча босса а гӀой, вайна шортта кӀалхьаш даха Ӏа», — аьлар ИсмаӀала. «ХӀу-хӀу, из бакъахьа да», — иккхар гӀадвахача Саьмега. Цу бус хьалххе Ӏовижар Хьасан. Рашид а ванзар из волча, фаьлгаш а, седкъий а дагадоагӀача хургвацар, сарралца балхаваьнна кӀаьдвенна из. ШоллагӀча дийнахьа ИсмаӀал вар Хьасанаца гота оахаш. Цо-м юкъ-юкъе гота юха а соцуьйташ, говрашка со а лоӀийтар. Цу юкъа Ӏохай салоӀар Хьасана. «Кхоана мара аьха доале, тамаш ши товмарзий кхаь», — аьлар ИсмаӀала, цкъа уж салаӀа юхасайцача. «Тахан ер кӀалтӀа а теха, сарахьо хьадар доладе лийрхӀадар аз. Кхоачаш хулий лийрхӀар? Вай шинне кара хиннадац из, Хьасан. ХӀама дергдац. Кхоане а яц гаьна. Хьасан чӀоагӀа раьза вар ИсмаӀала шийца нийсархочунца санна къамаьл деш. Из бахьан долаш волчул кхы а воккхагӀа хетар цунна ше. СихагӀа хьалваккха хилла а, даь когаметта дӀаэтта цӀен доал бе долла а гӀертар из. Делкъийга салаӀа Ӏохайшача хана вена хьаэттар Томас. Гота тӀа фуд хьажа а, кхача бахьаш а воагӀаш Сусица вена вар из. Суси из ворда тӀа Ӏо а ваьккха, хьокъийла аьнна ловца баьккха а, ИсмаӀалага хьайста ца хулаш, тӀех а ваьнна, ший гота йоаллачохь дӀавахар. Даьна наӀалт хилда, хьо йистхиннавар хиннавацар аьнна сагота волчоа, аьлар ИсмаӀалас, цунна тӀехьа а хьежа. Ворда тӀа Аьсет даггара хьахьежар, ялкхун улга тӀа ши кулг дилла хьаара а йижа. Хьасана байзар цунна. Суси юха а кхайда, вордаш Ӏохайча а ца соцаш, гора а хинна, хьалъий а луш, хьахьежар из. Хьасан укхаза хилча, Хьусен а ва метта хургдар цунна. Сусии Кабирати шоай лоалахой берашта юкъе юкъ йола гӀертар пайда бий, Аьсет царцара хийра яла ца тугаш хилча. Цунна хьашт дац дас вӀаштӀехьа ков дизза бола боахам. Цо кхетац цу боахамах кӀезигагӀа наьха бӀаргкхетар дезаш даьи наьнеи уйлаш. Аьсета шийна нийсархой беза. Цунна бе бац къе миска бале а, йиъ сискал йоацаш бале а. Цун берригаш цхьатарра ба. Цун берашта ловза безам ба, Ӏасилг мо коара ара а ца йоалаш, лоалахошка а ца йодаш, йоагӀалац. Ший низ кхоачаре минут ца йоаккхаш, ӀолаӀигъяр Аьсет из го баьккха латта цхьарол билла карт. Хьасана-м йиӀиг теркал а эцар, е бӀарг а гацар. Ший рогӀа а боаккхаш, шоашта тӀавоагӀаш Томарзий лакхдегӀа мара цунна гуш хӀама дацар. ЧӀоагӀа гӀадвахавар Хьасан, самар дийнахьа из цӀаваха а, шоашца гота тӀа воацаш а. ХӀанз вена юха хьаэттар-кх из. Хьасана футтаренна санна. Делкъал тӀехьагӀа гота дӀайижача ИсмаӀалага аьлар Томарс: «Ӏа салаӀа хьайна, цхьа ши го боаккхаргба аз». «Ай, кӀаьдвенна вац со-м», — аьлар ИсмаӀалас. Делкъийга хӀама даьчул тӀехьагӀа бунаг Ӏеш безаме дале а. «Сайна саготал вода со-м, иштта дале-м хац сона», — баламаш а иза, ший астагӀа ког лестабеш, бунагахьа волавелар ИсмаӀал. Ший низ кхоачаре цхьа го а боаккхийтаргбацар Хьасана Томарзийга. Самар дийнахьа цо дийца кура хабараш бахьан долаш, дӀабӀар ца хьожалуш, селла дегазаваьннавар цунна из. Ший да вийна моастагӀа СаӀад мо гоама вар. Нухара боалагӀа ше воллушехь, дунен чухь цхьаккха гӀайгӀеи балеи доацаш, визаш саг оазаца цӀух техар цо говрашка. «Но, тройка!» «Но» яхилга-м фуд ховра Хьасана. Бакъда из тройка яха дош цунна духхьашха хозаш дар. Из воацаш кхы саг хилча-м, хоаттаргдар цо из. Масала, ИсмаӀал валаре. ИсмаӀалийгара-м Хьасана массехк эрсий дош хьаӀомадаьдар. Томарзийга-м хоатталургдацар, хоатте, селхан бус чубежача седкъий дошо гаргалургья аьлча а. Йистам мишта хургвар Хьасана цунга? Юха хьежа, цох бӀаргкхетар кхераш воагӀар из. ЧӀоагӀа бӀаьхийттар Хьасана Томарзийца боккха го. Кхы масса баккха безаргба хьох? Каст-каста бунагахьа Ӏохьежар из, ИсмаӀала хьалварга дог доахаш. Ший дегӀаца Ӏайна низ бахьа моттиг йоацаш волча Томарзий боккхагӀа а боаккхаш ка дайлийла безам бар. Ховргдар-кх, Ӏуйра денз гота ваьнна валаре. ДӀаэттача хана-м атта хул моллагӀа болх. Говраш шийна ма тов дӀа ца вохийташ, юхаветтар Томарз. Цудухьа каст-каста цӀогӀа а тохаш, човхайора цо уж. «ДӀачовхае уж говраш яй», — аьнна, тӀачайхар из Хьасана. «Хьо-м набаргӀа воаллаш мо ма водий». Хьасана юха а хьежа, бӀаргаш къоастадир. «Магац говрашта, кӀаьдъеннай». «Фу даь кӀаьдъеннай уж? Наха-м шоллагӀча дийнахьа делкъалехь кӀалт ма тохий дийстина. ШолгӀа тхьовса кхоалагӀа ди да. ДӀалакх говраш!» Цун сов эгӀазваха урхаш Ӏо а кхийца, цигара вада безам эттар Хьасана. Бакъда хӀанз-хӀанз ИсмаӀал хьавоагӀарг ма вий яхаш са деттар. Томарз каст-каста говрашка цӀогӀа а тохаш, нухдухар а лостадеш водар. «Аз хойтаргда шоана, гота мишта йоалае еза-м». Наг дагахьа дӀахьежжа, хӀара хьокх массаза тух лаьттан сужане ухаш воаллача ГӀойбер дахе, цун тӀехьа-тӀехьа хьажкӀий буртигаш чутувсаш волча Рашид дахе бӀаргкхетар Хьасана. Селхан цар балхах ца вашаш хинна из хӀанз хьогар. Саго са а ца беш, тӀехьара цӀогӀа а ца хьекхаш, са паргӀата бахкаций уж. Хьасана алча, юха сецаялар. Селхан Ӏуйра денз гота йоаллаш хӀанз мара даьдацар цо из. «Хьачуи сачуи дер дедда яхацарий ИсмаӀалас селхан?» — аьнна, мелкъажар Томарз. «Сона ма ховрий ер готан пайда йоацилга. ЗӀар. ХӀанз ховргда-кх ер фу эмалк я». «Но!» — аьле, цӀогӀа а техе, нухдухарг лостайора Томарзас. Алча ший беррига низ ура а оттабе, халла йолалора. Кхы юхье баьлча, гота юхаозача хана говрага салоӀийттаргдар Хьасан. Бакъда шин оахама юкъера юкъ геттара готаеннаяр. Эггара тӀехьа бунчара араваьлар ИсмаӀал. Цо сатийдир Хьасан. Из хьалтӀакхаьчача-м салоӀийттаргдар цо алчага. ИсмаӀал-м къахетаме ва хьайбашца. Цхьабакъда алчан низ кхачанзар ИсмаӀал хьалтӀакхаччалца дӀаяха. Кхы юкъе енача хана цӀаьхха гора яхар из, бат лаьттах дӀа а гӀорташ. «Э, Малки, хӀанз!» — аьнна, велавелар Томарз. «Но! ГӀатта, зӀар!» Бакъда алча гӀаттанзар. Урхаш Ӏокхайса, дӀахьалхашка а ваьнна, юхь а лаьца дӀаозаяр Хьасан. Цергаш а къудаяь, гӀатта аьнна, ший беррига низ ура оттабир говро. ДӀагӀортабаь цхьа ког хьалнислуш, юха кӀугора а яха, цхьа оагӀув кӀал а болаш ежар. Елакъежаш санна къудаяьча латтар цун сов дукха вӀашагӀхьекхаенна кхоачаш цергий юхкаш. Сов чӀоагӀа къаьрза кӀайденна цун бӀаргаш шийна дайча, урхах дӀа а хийца, лоацъеннача латтийцар Хьасан. «Алийта, салоӀача ше гӀоттаргья из», — аьлар Томарзас кӀаьдо. ДӀатӀа а ваха, алчан ӀотӀахьежача, корта оагабир. «Даьра кӀаьнк, ер гӀотте тамаш ма я-кх. Аз ма аьларий, ер готан пайдан яц». «Хургьяр, Ӏа йита яларе», — аьнна, велха озавелар Хьасан. Халал ца велхаш сакъайлар. Цхьабакъда эгӀазлам йоаккхар дагахьа. Узанаш латтар цудухьа юхьмараш. «ДӀалал, дӀалал!» — Томарза хӀуттарвир Хьасан. «Сона дист бӀара ма лелхалахь, кӀаьнк!» — пӀелг оагабир Томарзас. «Фу дергдар Ӏа сона? Болаш бур юхамаччахьа йоаккхаргья-кх. Яьккхай Ӏа цхьанне а?» «Э, фуд Ӏа дувцар, бӀешка кӀориг?» — аьнна, дӀатӀаволавелар Томарз. Хьасан нохара тӀаведар. Катеха нувх духаргья-кх, духьал вийзар из. «ХьатӀавел, хье къонах вале!» — гӀа бехк белаш санна латтийцар Томарз. Хьанхов, бер дале а, цо из тохий. Модж-мекх сов кера хиларах, цун сийна бӀаргаш а кера хетар Хьасана. «ДӀавала, саца, со эгӀазводий аз!» — йоахар Томарзас, бакъда эгӀазлам сов чӀоагӀа ваха эккхавоалар из. Цу хана хьалтӀакхаьчар ИсмаӀал. «Фу даьд говра?» «Ер-кх дӀалаттачо!» — Томарзийна нувх духарг дӀатӀахьекхар Хьасан. «Са а ца лоӀийташ лийхка». «Из дӀа а хийца, се дукха вожавеш ма хиннавий аз-м», — яхаш, ИсмаӀалга леткъар Томарз. ИсмаӀална цо дувцар дӀахазацар, юкъе чу кулг дилла, говра ӀотӀахьежача латтар из. Ше фу аргда а, фу дергда а ца ховш. Цунна тӀехьа-тӀехьа хьалвена Саьми говра юххе гош тӀа Ӏолохавенна, елакъежаш санна деладеннача латта цун бордаш вӀаштӀа а теӀадеш вагӀар, ший Ӏоволавенна борд хьалтӀакъовла вицвенна. «Аз хьога дӀа ма аьлар, из готан пайдан яц аьнна. Из дакъа яйтара бехк ба-кх са», — йоахар Томарзас. ИсмаӀал тӀаккха йистхиланзар. Томарзийна цхьавола бӀара а хьежа Ӏийр из. «Юкъе гӀолла лата гӀертаций сох, бий миссел мара вац шо», — яхаш, шийдар дувцар Томарзас. «Иштта доаза диъ эгдаь, ше вийтар дас а». «Томарз, ма хьерса шоана тӀатоха», — аьлар ИсмаӀала корта а оагабаь. ТӀаккха тӀатоссавала кийчвелаш санна, верриг вола а венна, Томарзийна бӀарахьежача латтача Хьасана дӀатӀа а ваха, керта тӀа кулг диллар. Цкъа лед доацаш кхелла са доала хӀама дац укх дунен тӀа. Къайна са кхоачашденнадар цун. ДӀаоахаргья хьадистан, гӀайгӀа ма е, говр эцаргья егӀа елла. Дог чӀехка деза хи тӀадамаш Ӏолийгар Хьасана бӀаргашкара. Бакъда велханзар. Нохара чархаш тӀехьа а ийза, алача ӀотокхечӀ, гӀадаме юхкех дӀа а туслуш, дийна болаш санна бетташ цун керта тӀахьежача а ца велхаш денал хилар цун. Из сурт бӀарга дайна, ГӀойберда а цхьа ши саг кхы а тӀавера цига. Саг веннача метте таьзете баьхкача мо корташ эгадора цар. Вешта готай хана цаӀ мара йоаца говр енна висар боккъонца дола таьзет ма дий моллагӀчоа а. Таьзет сиха дӀахаьдар. Нах шоай гота дӀабахар. ГӀойберд висар юхе. «Нихь хьадаккха дезар цу говра тӀара», — аьлар цо, ший говра тӀехьа а ийза, алача токхаяь волча Саьмина тӀехьа а хьежа. «Маьчаш чӀоагӀа ма хулий цунах яь? Айраш а хул дика». Саг йистхиланзар. Томарз кӀалгӀолла ГӀойбердагахьа ший кера бӀаргаш а наькъа шортига велкъажар, хала сатехар бегаш ца беш. ГӀойбердийна говра нихь дагадоалар. «Иштта дӀакхессача кхоам ба-кх цу наӀар. Ба вай даьр?» «Бале, Ӏо тӀехьа а гӀой, хьадаккха», — аьлар Томарза. «Валле, говр дац са аьлча, со мишта вода цига?» «ГӀо хьадаккха, ГӀойберд», — аьлар ИсмаӀала. «Сенна дут из? Оакхараш каллаг дайта. Бакъахьа деций, Хьасан, ах хьонеи, ах шийнеи хургдолаш? «ХӀай!» Хьасана йист ца ховш, мегаргда аьнна, корта лост бер. Цунна бе а хетацар из хьадаьккхача а, ца даьккхача а. ГӀой Берд, Рашид тӀехьа а ваьккха, алча йолчохь волавелар. Сами юха а кхаьча, гота вӀашагӀъийзача, корта чу а белла, бӀарг хьал ца лохаш вагӀача Хьасана бӀарг а хьежа, Товмарзага хьаставелар ИсмаӀал. «Товмарз, дӀавахаргья вай цу берий дистан». «ХӀай? Фу дистан?» «Говр йийце, кӀаьнк ший накъаваргва гота тӀа». «ОхьагӀац са говр-м!» «Ма ала иштта. Маьл хургба хьона, бой ма дий уж». «Ший ди довзаш хила веза бо дале». Бекийна шалта а Ӏитта, ше дӀаводаш СаӀад а аьлар: «Ший ди довзаш хила веза». Из дагадоаллаш, цунна уйла еш лийнавар Хьасан. ХӀанз Товмарзас аьлар из. Шоайла эшашах лоархӀаргда-кх из. Хьасана хила безам бацар сагал эшашах. Кхыметтел шийх бо аьлча а дезацар цунна. Цу дешо ше вӀалла сага мехе а воацаш, ӀотӀаевеш санна хеташ. БӀагӀаро ши бӀарг хьалдаьккхар цо Товмарзагахьа. «ХӀа, кхы хӀама даьр эшацар сона. Ма хоза а хургвар, нух духаргъяьккха лата гӀерташ хьо зер. Сай говраш укхунна кхаъ оахар аз». «Ай, бер ма дий из. Фу нийсхала яккха воалл хьо бераца? ВаллахӀи, тамаш ма я из», — яхаш, корта эгабора ИсмаӀалас. «ИсмаӀал, йиш яц сога. Мазай лаьтта а я тха ах езаш кхо дистан. Цхьаннега юкъ дӀаоахийтаргья цар». Товмарзийна бӀарахьежа латташ цхьа юкъ яьккхар ИсмаӀалас. Цкъарчоа ший говр хьаяьсса ваха безам хиннабар цун. Бакъда, вахача ший кхаъ ца оахаш Ӏолийцар кхерар. ДагӀа вӀашагӀкхийтта, шоай гота ма боахкий, цхьабараш бовла а боахк. Цхьанне дӀатӀа а ца эций. Фу дергда цо? Чутехар Ӏаьржа долаш хиннав хьо, Товмарз. Ӏаьржа дале а сай да, кӀай дале а сай да. Гота йолаялийтал вай ах безам болаш дале. Хиннад, валлахӀи, чона яй мо Ӏаьржа гота йолаялар. «Хьайл, — аьлар Товмарзас тӀехьа а хьежа, — шоаш шиъ дикагӀа-м даьр йода, цу эмалко юхайитта хиннай-кх уж». Эзза хьажкӀа беллача, шу да кӀалхара бӀаргаш къоазде цунга Хьасана, бакъда кхы хӀама де низ бацар. ХӀанз геттара чӀоагӀа дезар цунна ше воккха хилар. Дукха хӀамаш да цунна ше зӀамига хилар бахьан долаш кхоачаш ца долаш латташ, наха юхадекъа дезаш. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Ӏаламате даьхадар Хьусена Хьасана гота ваха уж кхо ди. Сохка бӀаьсти Бекийна кхача ийца йодаш, ший кайпаца 30 вигача денз дагайоаллар цунна из гота тӀара хозне. Вахийта ше яхаш сагот деш, кхы из ца а сеца, болхаш нах нийсбенна вахийтар кайпас. МассагӀа бахьан доаладир Хьусена, царна юкъе керттера дар Хьасан ше дӀадихьар кхоачаш а денна, хьалдаа хӀама а доацаш, вагӀаш хургхилар дар. Сов дукха цо кертах даьха, Кайпийна а хийтар Хьасан моцал вала а воаллаш, гота воалла хургва аьнна. Цудухьа ши сискал а яь, царца даа хӀама вӀашагӀтеха, новкъа ваьккхар цо Хьусен. ЧӀоагӀа безам хиннабар Хьусена делкъа ксусаяр болхаш царца ваха. Цун кӀаьсет хьахайтадар керта Ӏургех хьайистхинна шоаш болхалга. Эсет хьахайтар, Хьусен шоашца вига цун безам хилар пайда бий, Кайпаз вига аьнна царна корта ца тоха, талсаш кач а яьха, сагӀа деха арагӀа яр ше аьлча. Ма дика хургдар Эсетарца. Дукха ха я Хьусени изи цхьана ца ловз. Кабирас шоай коа наьха бер чу а дитац, шоай дарж наьха цига а дахийтац. Вешта, Ӏаяха, ловза мукъа а яц Эсета-м, дукха да коа а, цӀагӀа а балхаш, гӀулакхаш. Наггахьа боанчара ара иккха хьазилг санна, коара ара а яьнна, хи тоадолга йисте ловз из, Хьусена-м ший безам болча хана хул цига. Эсет яц-кх наггахьа мара цига яа, ловза йиш йолаш, еча а дукха ха ца йоаккхаш, коара хьакхайка Кабират. Хьий, сийна ши бӀарг бола шайтӀа, аз бергба хьона хьа болх-м. Шортига чуйолалу йиӀиг. Мажи, цар зӀамагӀа йола йиӀигаш Зали, Хади цига дӀабоахкар, хих Ӏамаш деш, топпарах хӀамаш еш. Уж-м наггахьа мара чу а бехацар. Цу чубийхача, йиъ сискал ехаш, Лазаро герга яьгӀача Хьажара шоаш къурдабайтар мара цӀагӀа а, коа а цар де хӀама дацар. ХӀана а хац, царцарчул безамах хет-кх Хьусена Эсетаца ловзаш. Мажигара чагаргаш хьаергья, лорале яхаш Кайпас хьалхалоахандаь дий а хац. Эсета Хьусенага наг-наггахьа конфет е цӀий чӀонг йист кховдадаь дий а хац. МоллагӀа бахьан цунна дале а, Эсетаца безамах хет Хьусена. Цудухьа дукха а хоза хургдар цунна цар вордаца ваха валаре. Малаш ба ца ховш нахаца фу сакъердам ба? ДӀайистхила саг вац, иштта дӀавихкаш мо мара, дӀа-хьа а ца хьожаш водачул гӀаш водаш дикагӀа ма дий. ГӀаш-м наькъа йисте нийсъелча, шолкъа е а, тӀехьаветта кий теха кӀормас лаца а йиш ма йий. БӀаьх хет Хьусена никъ, сихагӀа дӀакхоачадалар цу гота тӀа. Цига-м дукха дар Хьусена лерхӀаш, юха а лаьттах дӀа гӀерташ, кердача оахамах чугӀерта нӀаьний доадар. КӀалхьаши чӀамаши даа, шийна диа а ца Ӏеш, шортта даьха а даьха, нанна цӀадахьа. Кхыметтел гота йоккха говраш лахка, цхьаннена тӀа а хайна, урхаш бе а ехка, гӀаш уллув а ваьнна-м цунна хов а дацар уж лахка. МассагӀа дар уж. Цхьабакъда шедар дицдалар Хьасани Рашиди духьал кхийттача. Ворда юха а соцайта, Ӏокхоссавелар Хьусен. Хьасан белажах тессача дестагӀа бӀаргакхийттача кхеравенна хаьттар: «Говр яйнай, Хьасан?» Хьасан юха йист ца ховш, Рашида тӀенкӀал доалача говра наьхара бӀарахьежар. Цига дӀахьежар Хьусена ши бӀарг. «Из фу нихь да?» «Шун говра нихь да ер-м», — аьлар Рашида. «Фу даьд цунна?» «Еннай-кх, елча мара доаккхий нихь?» Кхы хаттар дензар Хьусена. ЦӀаьхха оага а венна, баламаш хьал а еза вийлхар из. Хьасанахи Рашидахи юха а къаьста, новкъа дӀаэтташ латтар из, кулгаш бата тӀа а долаш. «Хьаволале хӀанз, йиӀиг санна велха а ца велхаш», — аьнна, юха а хьежа, тӀачайхар Хьасан. Хьусен дӀатӀахьекхийча, тӀатехар. «Хье вийлхаш дийнлургья мотт хьона из. Хургья вай говр, цул дикагӀа яр». «Со-м велханзар тхоай ер берзо йиъча», — аьлар Рашида. Витий бер чура ара а даьнна, боккхача новкъа даьлар бераш. Нилхача хьун кийлах тара хет дӀахьежача, тӀаьра юкъе мо шаьра гуш ул соагӀапче. Зиза Ӏодожадаь, сийна аба тӀакхеллай гаьнаш. ТӀехьа-тӀехьагӀа сикъалуш, юрт хьатӀалохбенна малх цхьан гаьнах дӀатоссабелар, бакъда цига дукха юкъ ца йоаккхаш, лаьттах чубахар. ТӀехьашкара ӀотоӀаяьча ворда пхьарсаш санна урагӀ яхача цун зӀанараш сигале йист йоагайора. СоагӀап урагӀ тӀехбаьлча, юха а сеца, аьлар Хьасана. «Шо шиъ гӀо, со гота тӀа юха гӀоргва». «Сенна?» — хаьттар Рашида. «Иштта, гӀулакх да са цигача». «Хьасан, ма гӀо», — аьнна, хьоаставелар Хьусен. «ЦӀагӀа да вай. Хьо цига дӀакхачалехьа-м баьде ма хургйий», — аьлар Рашида. «Ловча, со-м кхерац баьде яр», — аьнна, майрра берашта бӀара а хьежа, ший хаьна уллача Ӏаьржа ботт болча йоккхача шалта тӀа кулгаш дехкар Хьасана. «Сона-м хац хьо цига бийсанна сенна вода», — аьнна, баламаш эзар Рашида. «Сона хов се сенна вода-м». Кхы юкъ ца йоаккхаш, юха а вийза, сихо ког ловзаш волавелар Хьасан. Рашиди Хьусени цо леладечох ца кхеташ, тӀахьежача латтар. Геттара боадкъоалла бенна бар Рашиди Хьусени цӀакхаьчача хана. Цецъяьннача латта дийцар Хьусена гӀо хьабаккха духьалъена Кайпа. «Ва да-дай, хьо хӀана воагӀа бийсанна юкъе?» Хьусен цунна ший малагӀа жоп лургда а ца ховш вийлхар. «Ий, са Даьла! ХӀанз фу хилар хьох?» — аьнна, мухь баьлар кхераеннача Кайпага. Хьусен Ӏокхессача наӀара теркам боацаш, баьдеча оточа меттахьа ца хьожаш латтар из, тхов Ӏаш ца кхетийта хьалгӀортабаь боагӀа санна. Эггара тӀехьа дӀатӀаяха, баламашта гӀолла Хьусен хьамархавелар. «Мичав, нани, вай Хьасан? Сога хьа хӀана алац Ӏа?» «Из-м гота юхавахар, ази Рашиди ма гӀо яхаш а». «ТӀаккха хьо хӀана велх?» «Вай говр еннай». «Эшшахь!» — иккхар Кайпага, цхьа чӀоагӀа лоза а еш, хӀама кхийтташ санна. «Ӏочукхийттар хьона тхов, ва Даьла! Боккха ба ма йоахий хьа къахетам! Хьай къахетам бе тхох!» — яхаш, наӀара санагӀа дӀатӀа а ежа, елхар Кайпа. Сомаваьнна велха волавенна Султан теркалвацар. Хьусен хьалхагӀа саметтера, бӀаьлла а велхар доацаш хинна Хьасан дагавера цунна. «Хургья вай говр», — аьнна, цун дешаш дагадехар. «Нани, ма елха», — аьлар цо. «Юха эцаргья вай говр». «Тамаш я-кх, кӀаьнк, Из дийца цун мукъагӀа аьха яларе цхьаъ хургдар. ХӀанз сенах эцаргья из? Ва Даьла, хӀана ва хьо тхоца селла къиза? Эцаргья, нани, аьха деце, эцаргья, йоахар Хьусен, ца вела гӀерташ хилар сакъолаш. Говр эцаргья аьнна ца Ӏеш, цӀен тӀа аьшк тохаргда ала кийча вар из, нана туг йолаш хилча. Цхьаккха хӀама дацар нана ялхарал чӀоагӀа цун Ӏоткъам беш. Кайпа дукха ягӀар цу бус Ӏо ца юаш. ИтӀа Ӏо а хайна, сага ший оаз дӀа ца хозийта шортта елхар из. Еннача говрий, вий кхайкаш санна хӀалакхиннача вахарий гӀайгӀа дег тӀа дӀа а яьнна, Хьасан вар хӀанз из елхаяр. Сенна вахав из цу бус гота? Хьан хов гӀахьвий? Хьасан витий беций дӀачувоалаш шийна новкъа а ца водаш, бос оагӀонца а ваьнна, яьржа дӀалехка говраш йохкача вахар. Бийса баьде яле а, сага ший хоавалар кхераш тебаш водар из. Беттара хьалъяьккха бе йоалаш шалта а йолаш. Ловча яхалга берзо ший шалтах кхерац. ТӀанийслой Хьасан дӀачакхам йоаккхаргья цунна из. Шиъ хуле, тӀаккха фу дергда цо? Цу уйлано кхераву Хьасан. Юхаверза дог оттийта, бакъда цхьаькха уйла я. ХӀанз фу бе да? Хьалхашкахьа дӀаводаш, борзлой миччахьа нийсъяла ма тарлой. ЦӀерах кхера йоах уж. ЦӀилетаргаш ялар. Вешта цӀилетарг сагача-м хоалуг ма вий. Даим дӀаюха а, тӀехьашкахьа юха а хьежа Хьасан. Йоккха йоар, кӀутарг нийсъелча, цох борз тарлу цунна. Хьасан санна кхера берзлоех. Баьдеча бус цхьаькха тебаш вода из ше ма вий берзах тара. Вешта каста уж цунна йицъялар. Тховсара говрашка воалар малав хьох яхаш, уйла яр цо хӀанзъяр. Нагахьа санна ИсмаӀал вале, ший дагалаьцар кхоачашде йиш яц. Хьасанага доккха зе хургда тӀаккха ИсмаӀала. Саьми вале, цунна таӀазар дергда вежараш, дийнавосе тамаш а йолаш. Эггара тӀехьа кӀутарга гаьна йоаццаш говрий хьисапе Ӏаьржа дарбалаш хоаялар Хьасана. КӀутарга юхе саца а саца ладийгӀар, хьахезар говраш хихкача цани гӀарч. Хьан говраш я хьогӀ уж? Шиъ хинна мича Ӏа уж-м? Йисте гуш саг вац. «Товмарз! Ва Товмарз!» — аьнна, кӀалхара берчара саг хьалкхайкар. Хьахозаш ше йийзар Хьасана Сосе оаз. Денна хозаш йола лоалахочун оаз йовза хила мичад. «Вехей!» — аьлар дехьа босар лукхеро. «Товмарз ва-кх говраш йоажаш». Верриг оагавелар Хьасан. Цу уйлано гӀадвигар из. Кхера а вер. Цхьабакъда, мел кхераме дале а, цӀаккха шийна меттел, шийна даьна а дага ца хинна хӀама дале а, ший дагалаьцар кхоачашденца цаӀ чӀоагӀо яьяр цо. Цунца мара юхаделкъаргдац Товмарзас цун даь халахетар, цун даь зе. «ӀокӀалвала, тӀахӀирар хьалбоагӀа цига!» — аьнна, хьалкхайкар Сосе. Товмарз ӀокӀалволавелча мара ходанзар Хьасана цунна лакхдех. Из бӀаргакъайлаваьлча, сиха говрашта тӀаволавелар из. Атта дезар хьажа юкъе чухьара доал, тӀехьашкара кога тӀа кай месхьий юха Товмарзий Ӏаьржа алча. Даш детташ санна, еза хетар Хьасана ший маьженаш, низ болча кулгаша къамаргаш Ӏодаш санна хала доахар са. Хьасан дӀатӀакхийдаш, цкъа тоссам елар говр, бакъда когех баргал йоалаш хиларах хьабе бер хьажа юкъе Ӏотӏа гоча. Из бе бахача, тӀап аьнна те а тийра. ТӀахӀирар хьалкхаччале дирст дӀа а елла, баргал хьа а яьста, говр юхь а лаьца, юстара ваьлар Хьасан. ТӀаккха тӀахайра. Говр багге теташ хоза доацаш ваьлча, чобал эцийтар Хьасана говрага. ТӀаккха мара дог деладаланзар цун. ХӀанз ховргда-кх Товмарзийна, йоахар цо ший-шийца. Ма миста хетаргда цунна говр йоацилга хайча. Ше из мича югаргья? Цох фу дергда хацар Хьасана, е цун уйла а яцар. Цун уйла хинна яларе-м, ше ма вохалу юрта чутулгмача вар из. Витий берча, цу хана нах юкъе а лелхаш, вӀашагӀкхеташ Товмарзи Сусеи бар. ТӀахӀираи Тарханаи говраш йолча хьал ма кхаьчча а хайнадар Товмарзи алча йоацилга. Цу минуте Ӏокхайка дӀа а хайтадар. «ХӀанз со ӀокӀалвоагӀаш-м йолаш яр», — аьлар Товмарзас. «Хинна яле, мича хай из?» — аьнна, тӀачайхар Сусе. «Тхо бехке де дага-м вац хьо». «ТӀаккха малав цун бехке?» «Каша вола са да. Сона сенах хов цун мала бехке ва. Хьо хье ва-кх бераш хьалкхаьчача йоацаш хинна говр. Ӏа со Ӏовийха веце, цига йоалаш хургьяр, тийша болх ба ер-м». Сов корзагӀваьнна велхача кхаьча вар Товмарз. «Хьалххе егӀа боаг я, хьа питана боацаш а дац». Юхе дӀатӀа а ваха, Сусена пӀелг оагабир Товмарзас. «Сона пӀелг ма эгабе, харц а ма ле». «Хьа-м, валлахӀи, эттаргья Ӏа са говр-м. Со-м вац сайна даьр дуташ. Ӏа цӀадийна моттиг яц сона хам, аьнна, кулгаш дӀа-хьа дахийтар Сосе. Хьал, фуд аз цӀа ца дахьаш дисар? ХӀай, хьал! Элберта пхьен тӀа хьона теха тӀоара? Хьа етт чура боаккхаш, аравала а ца вухьаш ма иллавий хьо. Томарзийна хӀама тоха дӀатоссавелар Сосе. Цар гӀажаш хеза, цига тӀавена ИсмаӀал а, кӀалхарча ши къонах а юкъе бенна бецаре. Сами цу довнца вӀалла гӀулакх доацаш волччахьа латтар. Нах юкъе белча геттара майраваьнна Томарз цӀогӀа а хьекхаш чугӀертаваьлар. Ӏомадаьр оттаргья Ӏа са говр-м, цӀеча Ӏатто Ӏаса мо-м. Ветта мо вахкан даьр везаргва хьа аз говр ца луш. Вошийна а, даьна а вер хилда хьа, аьнна, ший дӀалаьца латтача къонахчоа карара иккха, тӀатоссавенна тӀоара техар Сосе. Цу тӀехьа кертах нух духар кхета а мегар Томарзийна, Сами тӀахӀира пхьарс лаца кхийна децаре. Сосе цхьан къонахчоа хьа а лаьца дӀавигар. Томарзас цхьа юкъ яьккхар, гӀо бер даи ИсмаӀалаи карара вала гӀерташ, цхьарла юкъе чкъаьра мо ветталуш, эггара тӀехьа ше дӀахийцача Сосен тӀехьа пхьарч Ӏийна, из цунна юхадекъаргдеце, ший ворхӀе даьна наӀалт кхайкадаь, цох кхоачам боацаш, ший керта тӀа сесаг кортале доагӀалда аьнна, бунгахьа волавелар. Цунна хачи юхайла Ӏа, аьнна, юхакхайкар Сосе. Хьасан говра тӀа а вагӀаш вена коа эттача, итт ше Ӏохайнача меттахьа ца йоалаш ягӀар Кайп. Фу баьри ва хьо, ах бийса яьлча воагӀар, аьлар цо ший-шийца. Коа юкъе вена хьаэтта, Хьасан говра тӀара Ӏовессача, шийна гур гӀа долаш санна хийттар цунна. Цар говр енний ма йоахарий, тӀаккха фу говр я из цунгара яр? Из-м тара а мичай цар къаьнача алчах. Наха шоай говра тӀа а хоаваь, гӀулакха вайта хургва-кх из. Хьасан йист ца хулаш, говр кхийчигар. Хозача ерстача говрах хьогаш тӀахьежар Кайп. Ма из да хьо йолчун, йоахар цо. Хьасан, хьан я из говр? хаьттар цо воӀ араваьлча. Вай я. Ва дадай, фуд Ӏа дувцар, вайна мичара йоагӀа из мо говр? ХӀанз шийна гур гӀа да моттар Кайпийна. Иштта йоагӀа, наха мичара йоагӀа уж? Нах бита Ӏа, аьнна, тӀачайхар Кайп, Хьасана йоалаяь говр маьрша ца хилар сакхувш. Фу говр я Ӏа йоалаяьр? Томарзий говр я. Сенна йоалаяьй Ӏа из? Иштта хьайоалаяьй, цо вай яр йийнадаь, са а ца лоӀийташ лийхка. Хьаараяккха из. Кхыгахьа пӀелг дӀахьекхар Кайпас. Хозий хьона? Нани, цӀогӀа ма хьекха. Сага хац из аз йоалаяьй. Араяккха, араяккха! Из зӀа а ехка, кхыяр эцаргья вай, нани. Эшац, хьаараяккха! Хьасана кхийчар говр хьаара эцача, дӀакхийда ший юхь лаьцар Кайпас. Хьанхов, коа дӀаара а яьккха Хьасан, цунца хехка кхыча юрта воде. Миччахьа юге а, гайна-ганза корта ма лоацаргбий говра. ТӀаккха атта йоккхалла бов боахкаш Томарзийцеи Элмарзийцеи дувц. Из ца хилча, Кайпийна хьашт дац хьарам хӀама. Вай цӀен эшаш дац хьона ер морг, аьлар цо Хьасанагахьа юха а хьежа. Наьха хӀаман ший да волаш дола кулг дӀада а ца хьожаш, Ӏаьхарта денча вийрзав хьона хьа да. Йист ца хулаш, нанна тӀахьежжаш латтар Хьасан. Дехке ваьннавар из говр йоалаеш цӀавена. Ачалкхе даь йиша йолча дӀаваха валаре даьнна ма дарий из-м. Йола а яь, хьахье аьнна, коа юкъе хьаоттаяр, нана ца йовзаш санна. ХӀанзчул тӀехьагӀа моллагӀа ше дер нанна ца хайта чӀоагӀо йир Хьасана. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. ШоллагӀча дийнахьа Хьасан Кайпийца вите беча вахача, гота йоаллар Томарзий говр. Сийсара Томарзий говр я, цӀа а яха ма хьийзадий тхо-м, аьнна, хоам бир ИсмаӀалас. Мишта? хаьттар Кайпас, шийна ца ховш санна. Баргал йоаста а енна, из бахьан долаш Томарзий, Сусий вӀашагӀлетар, хьой-хьой бехке ва яхаш. Из ма тамаш я, цох шорг доаллаш мо ма вий Томарз. Хаьдар шорг. ТӀоар кхийттар Товмарзийна. Ва да, дай, цунна ма чӀоагӀа детталу уж тӀоараш. ХӀу-хӀу, Элбердас техар, велакъежар Саьми. Тхьовра денз йист ца хулаш, Товмарзий говрагахьа бӀаргаш къердаш лаьттача Хьасана юхь сийрдаьлар из дӀахазача. ТӀаккха дӀахаьдарий из дов? — хаьттар Кайпас. Цу хӀуман цаӀ хургдар, Кайп. Шоай хьашт долча тайпара маслахьат дергда цар-м. Цар довна-м гӀайгӀа яцар сога. Сона дагадоаллар-м ахаза диса хьакха да. Цхьан-шин дийнахьа мукъа низ кхаьчабалар цо алача. Сайчул хьалхагӀа из ах лаьрхӀа а ма варий со-м. Доккха во да говрделар. Укх хана-м хӀаьта а. Фу дергда? Цул доккхагӀа во денадер ях со-м, иштта лайна хургда-кх из Далла. Аьннадар аз Товмарзийга, дехар-м валлахӀи даьдар. Шин дийнахьа аьха ма ергьяр из дийстан-м, аьтта хьа а дитанзар. Ловча, цхьаннега юкъ дӀаоахийтаргда аз-м, ца оахе, цига дӀаулларгда. Сиха ма ле. Ер аьха даьлча сона дӀакхета саг коравоагӀе, дӀаоахаргда из-м. Юкъ ахийтача хьона фу хургда цох? Ца оахаш алийсача хӀаьта а ма дайнадий из. Таххане айса дер дергда аз цох, аьнна, йолаелар Кайп. ТӀехьа а хьежа, корта оалбир ИсмаӀала. Далла ма хой из, са из ах таро а йолаш-м йодац хьона хьо. ГӀойтӀарча шеца хьавоалар. Хьокх бетташ, ши-кхо гӀо дӀахо а ваьле, тӀаккха хьажкӀий буртигаш чу а тессе, когаца лаьтта тӀахьокхар цо, халларца хьакъа. Ӏуйранна юхавоагӀа аьнна цӀавахарашта кхачанза вар. Каст-каста берча гӀолла Ӏохьожар ГӀойберд, воӀа бӀаргакхетар дог доахаш. Хьокхийла хьа, ГӀойберд, аьнна, яха дӀаэттар Кайп. Дикаца яхийла, хьо йоагӀа. ЙоагӀа даьр-кх, цаӀ ца деш алийта йиш мичай из лаьтта. Аьха дале а, деце а, мах хьаба яхаш ютаргьяц, из доакъазал а ма йоаллий сох. Укх юрта Ӏаяь хьалкхийна йолаше, арахьара тӀаенай яхаш мах боах, беке сесаг йоландаь, фу пайда ба цун, ираз дайча. Бац вай даьр, маьржа из говр, эггара эшача хана, алчах кудам бир ГӀойберд. ТӀаккха Рашида хаьттар. Ши бӀарг Ӏоматар бахар цун, Кайпас Рашид бӀарга а вайна вац, хьажара метта а яр аьлча. Шуга цхьа сискал мо енна ялар цар, со-м моцал кера бокъбенна ма воаллий укхаза. Тхога я сискал-м, кхалла хьайна. Сарринга долхе а мича хов аьнна, ше хьаийцача ах сискалах Хьасана чӀегил а йита, вож дӀакховдийр Кайпас. Сов сийдабаьнна лотбелаш санна хетар Хьасана ГӀойберда ши бӀарг. Езац, сатохаргда яхаш эзделах хила гӀерташ, кӀалтӀа а ца вуллаш дӀаийцар цо. Ай, Дала сагӀа де хьа! Хьасан ведда ваха бунгара хий чу дола сурлиг хьаена, шийгара юха дӀаяккхар кхераш санна, сихе сутаре йиар ГӀойберда из сискал. Йиа велча, цӀаькха а сагӀа хилда аьлар. ТӀаккха хаьттар Кайпийга, лаьттах фу де лаьрхӀа я аьнна. Юха оахаш саг валаре дӀаоахийтаргдар аз из. Са коравоагӀе, дохка дезаргда-кх, кхы санна дац цох де хӀама. Дац вай даьр, хьона фу дулларгда цох? Хьокх теха хьона е а могаргдац, ах дохка безам ба са а. Са хоаддаьд укх хьокхо. Хоаддаьд вай даьр. Эцаш саг нийслой, сога а йиаргда-кх Ӏа ах дийстан. Готангара йоаллаш, готан тӀайодаш берча гӀолла чакхъяьлар Кайп. Юкъ ах раьза волаш саг нийсваланзар. Говраш кӀаьдъеннай, мочкъий лаьтта ах дезаш кхаж да. МассагӀа да бахьан. Эцаш-м вар цхьа-ши саг, бакъда цхьанне а 15 сомал совгӀа лацар. Ши тумах пхе сомах мазай лаьтта а ма лой дийстан, оалар. Укхазара чӀоагӀа тара да цигара лаьтта. Да ма хьакха цун, оаха эцача хана-м кхо тума ма бар цига лаьтта мах, аьле, доккха ца доаккх Кайпас. Кхы дувцарах а, доккха ца дахарах а хила пайда бацар, хьалчох дӀа ца деннача. Из ховр лаьтта эцарашта. Шоай цу базарга баьннача цар цу лаьтта каш а даьккха, уьш ца везаш, кхы де хӀама доацаш висачунгара мара эцацар. ТӀаккха дарех хулар из. Ахча цӀагӀа хьалургдолаш дӀадехкар Кайпас лаьтта. Ах дийстан ГӀойберда а ехкар. Кхы ца говш цӀи йолаелар Кайп. Сиха йоагӀа из. Каст-каста юха а хьежа, тӀехьа виса Хьасан сихо. Хьасана бехийтац цӀагӀа а, ара а. Селхан денз вовзаргвоацаш хувцаеннав из. ДӀайист хилча лерттӀа юха йист хилац, геттара безбелаш санна чубехк корта. КӀаьнк-м вийлха са хада воал хургва, оал Кайпас, Хьасан хьатӀехьакхийча. Хьусен ма вий цунца. Хьусен фу дергда? Ага тортадалар совгӀа, бакъда кӀаьнк ага тортадича а, ца тортадича а цхьатарра велхар. Кайпас дита шири даь коача худар а хьекхад цун Хьусена. КӀезига диар, тӀаккха юха а велха волавелар. Фу де деза хьона, фу? аьле, цӀогӀа тох Хьусена кӀаьнкага юкъе-юкъе, воша кхы а чӀоагӀагӀа велха. Хьусен ше а ва, дукха хӀама ца эшаш велхача кхаьча. Цхьан юкъа чӀоагӀа таддеш ага а тортий, Веде улица саьнга вода из, бакъда Кайпий Хьасана гуш волац. Массаза ваьнна хургва из иштта улица новкъа. КӀаьнк ший гӀаро тхьовсуш санна набаро дӀа а вазвий, гӀийла узамаш де волаву. Эггара тӀехьа а тхьовс, бакъда Хьусен цӀагӀара ара а ваьнна, коа юкъе ловзаволалуш ше футтарен санна юха а велха волаву. Иштта из велхаш хилча, Кайпас агара хьа а ваьккхий, яккха хӀама кӀалйолл цун. ТӀаккха соц. Мовхараш мо хӀама дац аьнна, делкъа да Султана когаш кхелаш. Корта хьа а хаьда, Ӏо ца божар тамаш йолаш йиткъе фоартилг. Цар хиннача алачадараш мо хьатӀадагӀа пӀендараш. Алачадараш-м къаьна йоландаь дагӀар, Султан зӀамига ма вий. Нанас цамогаш воландаь ва йоах из селла гӀийла. Цамогаш хилча тоалаш ма хулий. Ӏай цамогаш илла ХӀажарна бӀаьсти йоалаш ше гӀеттар, хӀанз юха а йижай-кх. Султан-м дилла а цамогаш ва. Сага хац цунга фу лазар да. БӀарг хиннаб аьнна тов а тийсай, хӀама баьннаб яхаш дулх а дихкад, кхыметтел бага пӀелг а бахийта, шаьший къамаргаш а тоӀаяьй, Султан-м тоалац. Наьсаре, Буро тӀа лораш ба йоах сага фу лазар да ховш а, саг верзвеш а. Цига вугаре тоалургва йоах Султан, мозаке а ба йоах лораш-м. Султан цига вига аьлча, ахча дац оал Кайпас. ХӀанз-м ахча дале а, вордагӀа дӀаювш говр ма йий, тӀаккха мишта вугаргва из цига? СоагӀа ча а балар уж лораш, цхьа мукъагӀа. Уйнга ваха корта чу а белла, агана тӀехьа ше а теркаш вагӀар Хьусен Кайпа цӀакхаьчача. ГӀой бер сарахьа вера. Шийх ах кхаь йисте а даьккха, шоллагӀча дийнахьа мара воагӀаргвоацаш хиннавар из моцал са бӀарзаденна децаре. ХӀанз-хӀанз кхача а бахьаш, вӀарг дог даьха Рашид цӀаьхха халахетнача нанна ше фу дергда ца ховш корзагӀваьнна хьувзар. ГӀой бер дийнам цу юкъа сискало йицаяьр ХӀажар а, цун йиша Сарат орцагӀа яккха юрта юкъе гӀолла удаш Рашид воде а хацар. Кхоача воаллаш доладелар гӀой берда ший эгӀазвахача доахаш дола сардамаш. Наха цу хана чоп-хӀинни оалар цунна. «Дала хоададий хьо, фу?» — йоахар цо. «Йокъа яьча хьакхийдар мо. ХӀа, хьайна геш хоададий». ГӀой берда наӀарах дӀачуваьннав аьле, цӀагӀара арайолаелар пхьегӀаш. Эггара хьалха аракхийсар дӀачуваьннача даьтта чун гӀумагӀ. Массаза аракхийсар из. Цунца аракхийсача топпара пхьегӀий гаргаш кӀог чу яьдар, нувхаш дӀа а хьулъяь. Укх шера Ӏайденца иштта чӀоагӀа чоп енаяцар гӀой берда. Цу юкъа кӀезига дукха пхьегӀаш вӀашагӀкхийттар цӀагӀа. Царга а дера шоайла хьалхарча ден къахьа де. Чами а, кад а, кхабилг а, кхыметтел гиба а цхьаккха къоастадецар гӀой берда. Бераш дехьа нана уллаш цӀагӀара гер а денна, хьахьежаш дагӀар. Из таӀазар шоашта а тӀаоттар кхераш. Бакъда, мел ше корзагӀваьнна вале а, бера тӀакховдаш Ӏаьдал дацар гӀой берда. Ший даьчох сиха дехке а воалар. Аракхосса кхы пхьегӀа а ца кораяь, маьрша цӀагӀа хьалчуваьлар из. ХьалхагӀа из морг хилча, дӀакхувс Ӏа. ДӀакхувс, хьона сенна еза пхьегӀаш, жӀален деш дут муллаг хьачухьаргья хьона аз, яхаш, латташ хулар ХӀажар. Тахан мара дечунца вӀалла гӀулакх доацаш уллар из. Цо ше теркал ца варах кхы а корзагӀваьнна, аракхосса хӀама лохаш дӀа-хьа хьежар гӀой берда. Бераш ший тишта оргаца мара хӀама дацар. «Хьал мукъагӀа хьахье енна ца вале», — аьнна, цӀогӀа техар гӀой берда. ХӀажара цкъа цунгахьа ши бӀарг хьалекхар. ТӀаккха шийра баге а оттадаь, доккха са даьккхар. «Доккха са даха дезацар Ӏа, из доккхасти тӀаярг тӀехьа яйтаяларе». Бакъда ХӀажара доккха а, из зӀамига а кхы са даккханзар. Баге а оттадаь йисар. БӀаргаш а хьахьежача латтийцар. «Э?» — иккхар сесагах шекваьннача гӀой бердага. «ХӀанз из дар вайна эшаш». ДӀа а ваха, ХӀажара Ӏолохьа денна кулг хьалаьцар цо. «Сесаг! Яй!» Теппа дегӀа бераш даь оаз хувцаелча, нана хьатӀадехкар. Царна-м хиннар фуд хацар, гӀой бердийна-м ховр, хой теша безам бацар цун. «Из дита, яй!» — йоахар цо. «ДӀа бераш унза даьхад Ӏа, хозий хьона, сесаг!» Цхьа юкъ яьннача гӀолла шийлача хи кӀудал тӀаетташ санна, кӀаьдвенна гӀой берд коа юкъе ше аракхийса пхьегӀий гаргаш дӀайоахаш воаллар. Чура хьахозар цӀа идеш делхача берий оазаш, юкъе-юкъе хи тӀадам Ӏобожар гӀой бердий бӀаргашкара. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Фега я Дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. Тахан, Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. «Нани, вай хьажкӀашта буртигаш ма даьдий», — аьнна, кхаъ баьккхар Хьусена цхьан дийнахьа. «Хьона сенах хов из?» «Бутт йоа тӀа а хьежавар со. Нани, хӀана кхехкий цӀа вайна?» «КӀезига сатоха, нани, хӀанз йоайга хиннаяц уж, шин-кхаь дийнахьа лаьттача дика хургья». Цхьабакъда жӀале-м царчул хьалхагӀа чам баьккхабар хьажкӀий. Шийна дӀадотташ деш а доацаш, моцал кхы сатоха а ца мега, хьажкӀаш яа даьннадар борз. Хьусен сакхетарг хилча гӀуни цар коа дар из. Бакъда цу шера мара бешарча хьажкӀан тӀакхийда дацар. ТӀехьа-тӀехьагӀа дукхагӀа корадоагӀар Кайпин. Берзо Ӏокаргдаь бетташ чура тӀумараш хьакъета хьажкӀий хенаш. Ше фу дергда ца ховш, йиш яха хьувзар Кайп. Шин шера арахьа хьажкӀий буртиг дӀа ца бувш, хир хаьдда цар вахар цу бешах тийшадар. БӀаьсти укх ханага баьннабар цунга сатувсаш. ХӀанз из жӀале хӀалакъеш латт. Кайп цигара яккха хьажкӀа йитта, бӀарг ца юташ, са детташ яхаш ше. ДӀадехкар жӀале, бакъда Ӏехаш Ӏимдашаш кӀорда а дий, дӀахецар. Цу минуте йиха а беш додар. Чухадарахи, еттарахи хӀама хилацар. «Де ца дийша, соцаргдац», — аьлар ГӀойберда. «Соцаргдац вай дер». «Соцаргдеце, денз даргдац-кх из», — аьнна, доккха са даьккхар Кайпас. Атта дар шоай коа хьалкхийна кӀезига долча хана майра лийта, ший беки, цӀоги лергаши дӀатийда жӀале де. Из наха дийча дика хетаргдолаш кхаьчар Кайп. Шийна бӀарг ца гуча, вешта хӀана дергдар из, коара арадоахаш ца хилча? Зизан тӀалатта нокхар мо санна цу беша ма доаллий из. «ГӀойберд, дӀаделла из хӀаьта», — аьлар Кайпас эггара тӀехьа. «Делахь сога ма алалахь из, Кайп, карагӀдалац сона. Цу тӀа дӀатоха хӀама а яц, цунна-м топ ма езий. ШолгӀа воӀага алал из», — аьнна, наькъал эгӀавагӀача лоалахочунгахьа пӀелг хьекхар ГӀойберд. Бе йолаш, топ йолаш Хьамзат шоай коа воагӀаш бӀаргавайча, бос дӀа а баха латтийцар Хьусен. Ховр цунна из сенга воагӀа. Нанас борз дулг хьоадича, цхьан юкъа ший хургдаьдар цо ма де яхаш, бакъда жӀале хьажкӀаш йоайича, хьалдаа хӀама а доацаш дусаргда, моцал леладергда е сагӀа деха арадовла дезаргда Кайпас аьлча, тух са доацаш хила дале а, юхаваьлар из. Хьасан тӀачайхар: «ЖӀале кхоабаргва ер-м», — аьнна. Ший да вийна моастагӀа СаӀад мо Хьамзат гоама волаш, бӀаргаш къезаш латтар Хьусен. «Мичад из?» — хаьттар Хьамзата, цкъа йолаш тоба чу патрон эхийта. «Беша хургда-кх», — аьлар Кайпас. «Хьасан, хьадеха из». «Борз, борз!» — аьнна кхайкар Хьасан. Хьусена-м из хьа ца дар дог доахадар, бакъда Ӏовдал деттадена хьаэттар. Цунна сенах ховш ше сенна дех а, шийна тийшаболх кийчбаьлга а. Хьамзатах бӀарг кхийтта ше тӀа цо сулуш лета доладелар борз. «Деллахь, меттахь мукъагӀа тохалахь Ӏайха тохар», — аьнна, хьоста а енна, цига латта а, из бӀаргагу а ца могаш, сиха цӀагӀа чуяхар Кайп. «Сабар де Ӏа, оагӀув хьаберзабайта Ӏа», — йоахар Хьамзата, топ тӀа а хьежаш. Хьасана ши бӀарг из коа виштанца тоба тӀа латтар, жӀале вӀалла укх дунен даа доацаш санна. Кхыметтел лергаш къорде санна чӀоагӀа таддаьлча а, топ мара цо теркалдеш хӀама дацар. ЖӀале «Ӏаунц, Ӏаунц!» яхаш, Ӏимадаш а еш, беша чуиккхар. Цу минуте Ӏимадаш а яьр, гӀадамий шарх а дижар. «Цун жӀов дӀаяьлар», — аьнна, тоба чура яьсса патрон хьал а яьккха, Хьамзат волавелар, котама урс хьекхача мо мара шек воацаш. «Юртал ара а дихье, дӀакхоссалаш из, го а ца деш». Тоба таддаьлча, сусаьр цӀагӀара аралийха мутӀахьаламаш хиннар фуд хайна, цу минуте чубахар. Каста назам оаз юха а йолаелар. ВоӀ хьужаре дийша ваьннав Сусе. Цудухьа устагӀа а бийна, мутӀахьаламаш боалабаьб. ТӀахьир ше а ва мутӀахьалам лоархӀаш. Мовлат дийша а баьнна, назам йоахаш ба мутӀахьаламаш. Хьусенара-м дезде таро а йоацаш, тӀехдалийтар Мовлат а. Маьждига мимрагӀа эхкача кӀайча байракхашта бӀарахьежаш дӀабахар Хьусена из бутт. ТӀехьагӀа дезде а мегаргйоах из. ХӀанз а кӀоригаш йоккхий хиларга хьежа Кайпа. Мовлат дешаш хилча, ши котам хӀаьта а е ма езий, молла а цун шуне Ӏохоаве лоалахо а веха веза. Мовлат дездеча дийнахьа-м борз а дуздора Хьусена, котам тӀехкар ше чорпе юайий. Чураш лаьттах дӀайохкар Кайпас, жӀалий котамаш яа Ӏомадаь, аьле. Хьусен къайлагӀа хьа а яьхе, юийтар. Юи борзам дӀатӀакховдацар котама а, е кӀорига а. «Кхы ма юаргьяц Ӏа хьажкӀаш», — йоах Хьасана, сесаьрне шоашта юкъерча карта юхе йолча жӀалена ӀотӀа а хьежаш. ВаллахӀи, къа а хетац цунна цох. Хьусена-м велха дог доах, сов чӀоагӀа цох дог лазаш. «Хьаволале хӀанз, хье цунна дуӀа деш ца латте», — аьнна, Хьасан волавелча, жӀален йисте дӀа ца воалаш латт из. Цун аьрда тӀа юххе йолча човна тӀа хьувз мозий кий лесташ дӀа а доахаш. «Хьусен, деннад из!» — оалаш хезар картал дехьара. ДӀавийрзача Аьсета сийна ши бӀарг бар карта Ӏургах хьахьежаш. «Деннад. Малав из дийнар?» «Хьамзат». «Ай, цӀерагӀа ваг из, хӀана дийнад цо из?» «ХьажкӀаш юандаь». Кхы дӀахо цо хаттар дой, сатохаргдоацаш, велха кийчвелаш латтар Хьусен. «Еача фуд?» Хьусен йистхиланзар. Аьсета-м шоашка шортта йоландаь йоагӀа хургдар из, бакъда Хьусен-м еррига хьажкӀий беш яйта кийчвар борз дийна хург. Шоаш яа еза сискал цу хьажкӀий бешах тийша яле а. «ХьажкӀаш», — аьлар Аьсета цхьа ца яьшаш шоана. «Тхан цига шортта ма йий уж-м». Хьусен йист ца ховш бӀаргаш къоарзадир. Ше цунна малагӀа тоам бар аргда ца ховш латтар Аьсет. «Хьусен, оаха устагӀа ма бийна бий», — аьлар кхаъ боаккхаш санна, бакъда тоам хиланзар цу дешах. Цо куралдеш санна хийттар Хьусена. «Доккха хӀама да бийча. Аз-м дулх дахьаргдар хьона. Дезац сона-м хьа дулх. Сага бӀарг ца дайташ дахьаргда аз-м. ДӀаяла карта юхера хьай дулх тӀехьа. Кхы хьа мича я ер карт?» — аьнна, цунга батт эза йолаелар Аьсет. «Боккха болх ба шун дулх», — йоахар Хьусен, ший-шийца яхаш санна. «Оаха котамаш йоаеш тхан цига а ма хургдий из-м». Цу хана гаьна йоацаш борз кӀаьхар. Бага хий а даха, хийца хьа ца йоагӀаш санна хетар цун оаз. Борз шийна карагӀдаьнначох доккхал деш санна цӀаькха а кхайкар. Цох цу дийнахьа Хьусен наьнага кхаъ баьккхар. Кхайкарг хилча, е мегаш йолга ховр цунна. ХӀаьта а кхы а кӀира даккхийтар Кайпас шоаш белгалъяьча шин борхалгага. ГӀой бер ший борхалгашта урс хьекхачул тӀехьагӀа дукха ца гуш хьавера. Цхьабакъда дукха вагӀа везар цунна даа хӀама хьадаьнначул тӀехьагӀа. Молла вена, цо мовлат дешачалца даа йиш мичай хӀама. Уьррехьа наӀарга а яха, вийхам бийхавар из Кайпас, воагӀаргва аьнна дош деннадар. Кхаьча валац-кх. «Хьажал, кӀаьнк, воагӀий», — оал ГӀой Берда наг-нагахьа. Цо ца аьлча а каст-каста кӀоарга ма вулий Хьусен. ГӀой Бердал кӀезигагӀа саготам из ше вац. «ВоагӀий?» — хоатт ГӀой Берда, Хьусен бӀаргавайча. Цун йистхила кхийнаш ше жоп лу: «ВагӀац вай дер». ТӀаккха мочхал а хьоадий, боккха къулг бе, ший бага Ӏайна шо деш Ӏочуйу. Молла кхаьчача, даа хӀама шийла деннадар. Де дика а дийца, сиха хьалмагӀа а ваьнна, цхьа халача балхара воагӀа саг санна, доккха са а даьккха Ӏохайра из. «ШаӀайб, тхо-м хьо ца ваха воалла мотташ дар», — аьнна, бехказло велакъажар ГӀой Берд. «Зубайри воӀо АллахӀ-БиллахӀ яхаш дӀачувузавеш, аз ийшача къонахара воагӀа». «Маьл хургба хьона, ШаӀайб, хургба вай дер», — иккхар гӀовзаваьннача ГӀой Бердага. ШаӀайб-молла сов вахьавенна, ший даьрий гӀовталах кай етташ вагӀар. «Кайп, даа хӀама хьашт дац хьона!» ЦӀагӀара арайолаеннача Кайпина тӀехьакхайкар из. «Хий хьаоттадел!» ГӀой Берда юхь тӀара хувцавалийтар цу дешаша. ХӀанзалца цунга хьежа ваьгӀа из цо дувцар. «Э? Из фу яхилга да? СагӀа ма дий из?» Ший цӀагӀа из сагӀа деш санна ловра ГӀой Берда. «Аз ийшача къонахара из Ӏочу дуа керам бац!» Ший доккхача гига тӀа ши кулг диллар ШаӀайб. «Цкъа шозза кхалла а кхета веза сагӀах-м», — яхаш, моллана хьехар де гӀертар ГӀой Берд, уж дешаш молла долга дага а ца доагӀаш. Кайпас дуача хӀаманга дукха хьежийтанзар. Бакъда ШаӀайб мовлат дийша валарга хьежаш, хийла мочхал хьоаде дийзар ГӀой Берд. Тамаш а яц, хьалхашка шун тӀа хоза кийча, кондара хьачуйоагӀаш котамаш латташ хилча. Виза ватӀа тӀавоалача ШаӀайб-м ӀотӀахьажа дог дагӀац цу шун тӀа. ГӀой Берд мо ше мецваларе, хьалхагӀа хӀама а даь деша мегар цо из мовлат. Эггара тӀехьа хьатӀакхаьчар из ГӀой Бердас Ӏурра денз сатийсаха. Молла дуача хӀаман ӀотӀакхайдача, хӀанз-м со вет Ӏа аьлча санна, хийца волавелар из. ШаӀайб цкъа шозза наькъах дулх а кхаьлла, чай дийхар. «Дера дам дац, молла!» Из чай ца хилара ше бехке йолаш санна цӀи елар Кайп. «Аз-м шекар а мичад аьнна даь дацар из. Чорп мала хьайна, молла?» ШаӀайб мелча бакъахьа я ца мелча бакъахьа я ца ховш, ший бизача кийрага ладувгӀаш вахар. Котам чорпа чӀоагӀа дика дегӀа, аьлар ГӀой-Берда. ХӀама да олавелча денз хӀанз мара йистхила кхийна дацар цун. БурчӀулг мо мочхал хехкаш цхьа юкъ яьккха тӀатехар. Ийс дарба доал йоах котам чорпах. Молла дуача хӀаман зе ца деш, раьза хинна латтар Хьусен. ДукхагӀа юхе дустаргда, мажи а ма вий, бӀаргавайча ГӀой-Берда ше чуэккхар кхераш, Хьусена тӀехьашка а лечкъа, ший гӀахь бола бӀарг шунгахьа кхоабаш латташ. Цунна дала а ма дезий. Мовлат мича хургда, ца лой. Цхьабакъда ГӀой-Берда шийна а, моллана а доагӀар даа дув биача мо мара мочхал юхаозаш вацар. ШаӀип чорпах а цхьа ши-кхойтта мара бензар. Моцах сов чӀоагӀа виза ваьтташ, молла хиннар шийна а хилар кхераш санна. Кайпас Ӏуйрре денз корашка хӀамаш а эхка, малх чу ца хьожаш ший латташ цӀагӀа дегӀа салоӀам хинна вагӀа из. Хьаэцал, молла. Хоза чам болаш даа хӀама деце, аьнна, хьасталора Кайп. Фу дергда, кхы вӀаштӀехьа хӀама даланзар. Тоъаргда, кхы фу де йоаллар хьо? Дисачох Дала беркат долда. Дика вӀаштӀехьа даьккха, чам болаш кийчдаьд. Котамаш яхий Ӏа? Иккхар ГӀой-Бердага. Кхы дикагӀа кийчъе йиш яц котамаш-м, яц вай даьр. Ма дукха хезадар Кайпана ший кийчъяь котамаш могаш. ГӀой-Берда-м ший са дилла меслаттандаь, мичча тайпара кийчъяьча ала мегар хӀанз ше аьннар. Сомарг малав яхача къонахчо хийла хоастадаьд Кайпий кулгаш-м. Беки геначул тӀехьагӀа иха беце а, йоӀ йолча хана дукха ихаб царцига хьаьший. Кийчде-м хала ма дацар. Хьакийчде хилча яхий Ӏа, аьнна, юкъе иккхар ГӀой-Берда. Даьра хала-м йоал, Кайп, хӀанз укх сахьате-м. ХӀама дергдац, паргӀатъергья, аьлар ШаӀип. Даьла къахетам боккха ба, ше деций шун бер? Кхоъ-м даьр да. Дала беркат долда. КхоалагӀвар ва-кх саг хинна дӀаводе тамаш йолаш. ХӀана? АьрдагӀа лел? АьрдагӀа лела-м ха мича яр цун, цамогаш ва-кх ваьча хана денз. Яздаь хий мел даьдий? Хаьттар ШаӀип, бе-башха доацаш. Цунгара дӀаиккхар-м даьд, аьлар Кайпас, яздаь хий мел даь долаш ше. Кхыча молла яздаьдар из, хьан хов ШаӀипа яздаьчох дарба хулий. Геттара дегӀ мекъаденна напа тӀагӀерташ вагӀача ШаӀипа дог данзар хӀанз оркхилгача йоазув де. Хьайола кхоана сарахьа, яздергда аз. Ай, Дала сагӀа дехьа хьа! ГӀой-Берда хӀама диа ваьнна мотташ, дуӀа де хьаллаца аьнна, гоштара хьалхьийна ШаӀипа ши кулг юха а шоай метте Ӏодежар. Вож-м хӀанз а юкъе мара кхаьча вацар. Тоадаьрлургва кӀаьнк а, аьлар ШаӀипа, йисте ца воалача ГӀой-Берда раьза воацаш бӀаргаш къорздаь. Тахан Ӏа даьча сагӀо паргӀатвоаккхаргва из. Воаккхаргва вай даьр, аьнна, ГӀой-Берда молла аьннар чӀоагӀдешшехь, цӀаьхха сийдаьлар цӀагӀа, хиннар фуд ца кхенехь, шоай цӀенойх бӀарг кхийттар ГӀой-Бердий. Цу тӀехьа гур-гур аьнна таташ хезар. ЦӀен тӀехьашкара пен чухарцаш бӀаргабайна ШаӀипа: «Болх даьларг ба вай, устаз, устаз», яхаш, цӀогӀа а хьекхаш, цӀагӀара аратоссавелар. ГӀой-Берд а, цунна тӀехьа катеха ага бе делла Кайпа а аралелхар. Алхха мажа висар чухь. Из тхов Ӏокхете а сагота вацар, цкъа ше сатийсача шун тӀакхаьчача. ШаӀип мо ше цу цӀагӀара гӀахьа волаш араваларах Далла хоастам беш бордаш детташ волавелар. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феги, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Бод къовлаш латтараш коа-наӀарга вена хьаэтта говр баьрий вайра Кайпан. Дага а дацар цунна, из ший воша орцахо ва аьнна. Беки дӀавеллача шоллагӀча дийнахьа вена кхо сом а денна, вахача денз йишийца цӀагӀа чувена вацар из. КӀориг наькъан-м хиннав, уж цун уст цӀей ба, йишал кхоачарах хиннаб. Из шийна дӀахийча, сов из хала долаш, пхьорах мотт ца тохаш, Ӏоежар Кайпа. Бераш Ӏодийшача, Сага дӀахазар кхераш, шортта диг елхаш уллаш дукха ха яьккхар. ХӀана тессай цо Кайпа дӀа? Нанас ваьр а цунна иштта хилча, кхычар новкъосталгеи къахетамгеи даха дог мичад цун? ХӀанз из коа воагӀаш вийча, цхьа хоза са паргӀатдаьлар Кайпе. КхоалагӀа ди да цун цӀенош харца. Кхий дагӀийсад, дийца даь хиларах. Ӏуйрден сарралца укхаза ахаш йийнача бийдача кирпишкийлеи астариллеи боахк Кайпа а цун ши кӀаьнк а. Кога ухаргаш мо. Эггара цунна эшача хана воагӀа орцахо. ХӀанзалца цунгара даьнна халахетараш хьоадергдацар Кайпас, геттара дицдергдар хӀанз цо новкъостал дора, дӀахо дергдолчунна хьехар дора, дог ура оттадеш дош оаларе. «Ер фуд?» — аьлар орцахос, коа чу валаш. «Хьона гур да-кх», — хала сатехар Кайпас ца елхаш. Вешта кӀорда а даьлар цун елха, дукха-м эхад цун бӀаргех хий. КхоачашдӀа ха а я цунна хӀанз-м. «Ди тӀехьа тоалаш да-кх хьа вахар. Далла иштта бакъахьа хийтта хургда-кх ер». «Далла фу хийттад хац сона, укхун бехке яр-м хьо хье я». Карта хьокха говр дӀа а тесса, хьахержа латтача бӀарчча чу йисача кирпишкашта Ӏолохвелар орцахо. «ХӀама дергдац, цкъа тоалургхургда ер-м. Байнараш цӀабаьхкача яхий Ӏа? Фуд укхаза хиннар? Мух хьекхаб укхаза?» «Мух ма хьекхабац. Тиша ма дарий уж». «Дер дар, хьа маьрел мо тишам. ТӀаккха бийсаш мича йоах оаш?» «ГӀой бер дарг йоах хӀанзарчоа». «Йоах, йоах Ӏа. Ай, маьрцӀей беций хьа? Цар мишта хийтад хьо хийрача наьха наӀарга?» Къахетама аьттехьа а доацаш, Ӏоттараш дар орцахой багара мел дола дош. Тхьовра из воагӀача хана дилдина хинна Кайпе дог маьлхара дигар цо. «Цар дӀадехац аьнна ма хеталахь. Ковна гаьна яллац-кх, бе болх шортта ма бий укхаза, бус бӀарг лакха а беза». «Ӏа фу дергдий?» — аьлар орцахос, гун тӀоара ӀотӀа а теха. «ХӀанз дитача бакъахьа да Ӏа ер ков. Даьннад хьа укхазара гӀулакх». БӀарахьежача латта йисар Кайпа. «Со-м кхетац Ӏа дувцачох», — гошшелбелар Кайпе из хьахезача. Цкъа ала баьлча санна лоттаелар юхьмараш, тӀаккха хьацар техар. Из-м Кайпена цӀаккха а дага ца хиннар ма дий. Дика болх ба, дӀахоза долаш бераш доацаш. Ма тамаш я селлара къиза хилар, йоахар цо ший-шийца. Ма нах цхьаннена керта чу а даьда дий хьогӀ тхо-м. ЦӀаьхха са Ӏазчарех тара хийттар Кайпена орцахой юхьмараш. ЧӀенга цун ер мо лоаца тесса можал ца йоалае а. «Из къахетам бар йиххера Ӏа сох бергбар», — аьлар Кайпас, юхьа а юхьаш. «Кхоачам беций хьона?» «Сайна а теха лергам даьр яр со, из ца де. Со-м е мара воацаш сатоларгдолаш, 100 шера а». «ХӀаьта кхы хьоца дувца хӀама дац са», — аьнна, говра тӀа хайра орцахо. «Даьна тайча ворда етта а дика да йоах дакъа». «ХӀаьта сона тайнад хьона», — йоахар Кайпас, цунна тӀехьа а хьежаш. «ДӀахалахь, хам бац хьа, хьа а, сага а. Далла хоастам ба са кулг кога гӀехьа долаш». Кайпе гӀар а хеза, гӀой бер дар коа-байта хьабаьхкар Хьасани Хьусени. Кайпа бечо мо латтар коа наӀарга дӀа а йирза. «Нани, хьанга лур хьо?» — хаьттар Хьусена. «ДӀа новкъа хьалводачунга», — аьлар Кайпас, боад къовлабенна саг гургвоацаш баьде яле а. «Малав из, нани?» «Шун наьна воша ва-кх из». «Вати, мичав из?» — аьнна, дӀавадавелар Хьусен. Хьасан белашкара хьа а лаьца соцаваь вецаре. «Мича ваха воалл хьо? Вахийта! Вай шийна эшаре гӀоргвацар хьона». Берашка хьа а ийза, шаккха мархавелар Кайпас. «Бакълув, Хьасан. Вай шийна эшаре гӀоргвацар, вайна из эшац. Каста цӀенош хьал а даь, вай Ӏохайшача ховргда-кх цунна». «ТӀаккха говр эцаргья, еций, нани?» — аьнна, хьалхьежар Хьусен. «Эцаргья те, хьалхагӀа цӀенош». Хьасана ший наӀарца мархавеллача а, хьестача а доастам хетар. Дукха юкъеяьккханзар цо наьна марха хӀанз а. Хьусен-м ше дӀахеццалца дӀалаттаргволаш вар. «Нани, вайна ховргдий уж цӀенош де?» — яхаш, шийна укх деношка дагадаьлар хаьттар цо. «Ховр вехаргва вай. Мах дӀабелча коравергва ховш вар». Цу буссе Ӏалайгволча яхар Кайпа. Ӏалайга ховр бийда кирпишка хьае а, цӀенош дотта а, тхов тилла а. МаьхагӀа уж балхаш деш вар из. Эрсий мехка Ӏомаяь йоах цо, уж юртарча нахага наггахьчунга мара йоацаш йола говзалаш. Эрсий мехка аьлча, Прохладнел дукха гаьна баьнна вацар Ӏалайг. Вешта Тиркал дехьаваьлча ма вархӀарий эрсий мохк-м. БӀаьхийча вайнаха балхаш де дего ца буташ, цига цхьан дунен тӀа ухар юртара нах. Вайнаха-м чулаьттав аьнна, тӀехтохарг ма дий. ХӀаьта эрсашкахь цо фу леладу, хьанна хов? Бежаргвол е кхо доккхаш ва. Диъ-пхи шу даьккхар цига Ӏалайга а, цхьан вӀаьхийча сага Ӏунал деш. Ший цӀавоагӀаш саг йоалаяьр цигара. Цхьан юкъа гаргара нах, лоалахой бӀагӀарам хьежар Ӏалайга. Сесагах молла мах баь бале а, Марья яха цун кераста цӀи Марем аьнна хийца яле а. Юххьанца-м хала дар Ӏалайга шийца наьха безам а, истий шиш-пиш а ла, бакъда тӀехьа-тӀехьагӀа кӀезигагӀа теркалде ваьлар. ХӀаьта цхьа ши шу даьлча, Марема шаьра вайнаьха мотт Ӏомабича, боккъонца вайнаьха Ӏаьдала гӀулакх цо карадерзадича, кхычар мо ламаз-мархий долаш бусалба дин чу йизача, хувцаялар цунцара уйлаш. ХӀанз ши кӀаьнки йиӀиги долаш бахаш ба Ӏалайгеи Маремеи. Коара беш дӀайувр цар, арахьа гота йоалаец, дӀаювш говр йоацандаь. ДукхагӀа дола балхаш ялатах ду Ӏалайга. Ахча даьккхача, цох ялат эца дезаш хов. Нахагара доаца мехаш даха карагӀдалац Ӏалайга. Цудухьа эргбаьнна тоабен дӀабодац боахам. Кайпийга цунна дала меттел шийна дита а дац ялат. 15 сомах сохкар шиннара дехкар Кайпас. 3 сомах хьажкӀаш ийцар, вож Ӏалайга делар. Ӏалайга-м цу 12 сомах раьза хилар болх бе, Кайпас ший новкъостал диталуш. Айса-м хӀаьта а ма дитадарий аз из новкъостал, кӀаьнк-м даьр ва, болх болаш, йоахар цо гӀадъяха. Сай боадий вӀашагӀ мара къаьста дацар Кайпа кирпишкаш е кӀоаг баккха йолаелча. Дешилалах атта дар болх беш. ХӀаьта хьалбаьннача маьлха зӀанараша маьженашка нис чубоссабаь йоаллар из, Султан йоах аьнна Хьусен тӀехьавенача. КӀаьнкага хьажа, ГӀойбердаьга дӀаахе, юхаахе езарг йоацаш, ага хьа а дена, кхыча Ӏооттадир Кайпас. ХӀанз цунна шийна хьахозар Султан вийлхача. ДӀатӀаэха накха хьокха а, теве а гаьна дацар. Сарралца цига дӀалаттар ага. Боадбенна шоаш чуболхаш чухьора. Хьусен-м хӀанз а паргӀатаваланзар. Султан оаца хьахазарца кхайкар Кайпа. Валле, Хьусен, дӀатортаде из ага. ФуннагӀа деш ше воалле а, ваха везар Хьусен. Сиха кӀордадора цунна из ага а, Султана Ӏимма деш а. Нани, сона-м кӀордаваьв из, Ӏайха дӀасоцавел, оалар цо, кхычара ара а ваьнна. Валле, кхы а дӀатортаве, соцаргва хьона, со болх беш ма йоалий. Ший топпараш къорзъяь, юхьмараш хьалъязъювр Кайпас кӀоаг чура. Хьусен чӀоагӀа вӀалла а болх ца лоархӀаш санна. Хьасанца йосте, кагийна кирпишкаш дӀайоахаш, цӀен кӀийле а, гонахье а мукъа йоаккхаш из воаллашехь. Доккха са а даьккхе, юха а кхыча водар кӀаьнк. Дика ха йоаккхар ага теркадеш. ТӀаккха Султан оаз лерге дӀа а ца яьле, Кайпа ше йодар. Ший болх а сацийте, Ӏохайша чӀоагӀача тхьамках гӀаьле хьарчайора Ӏалайг. Кайпас топпар хьал ца белча, кирпишкаш е йиш мичай цун. Бераш мара новкъостал де саг вац Кайпийна. Мукъа бац нах. Оасар ха я. ГӀойберд а, юкъилг бийнаш а гӀортадаь, кӀоага йисте дӀаэтта а лаьтта вахар. Буро тӀа ваха ца везаре, аз новкъостал ма дергдар хьона, Кайпа, яхаш бехказа волар из. ЦаӀ дизача верг мичав со. Кхаба ма безий ераш, Рашид-м хьавайтаргва аз. Воккхачо дер дергдолаш ва хьона из-м. Ва вай даьр. Ай, баркал хилда, ва ГӀойберд, йоахар Кайпас. ГӀо хьо хьай гӀулакха, Рашид ца веча а хӀама дац, хьогара-м новкъостал даьр хиннадар сона. Дас яххача тайпара воккхачо дер ца дой а, накъаваьлар Рашид. Орчара хий кхухьача, топпар кийчбеча шийна могар дора цо. Далла хоастам ба, оалар Кайпас каст-каста. Ер хий коа наӀарга гӀолла Ӏододаш. Кхийца оагӀув а болаш лаьттача пен кӀийле цӀенъеш воаллар Хьасан. Хьусен ага теркадеш латтар, цӀаьхха астара кӀалхара хьакъедача галех бӀаргакхийттар Хьасан. Ер фуй хьох? аьнна, йост тӀера дӀа а хьекха, есам чу йола гали хьалъийцар цо. Чура хӀама хьаяьккхача, сага бӀаргагур кхераш кург чудахийтар. Вешта бӀаргагом Хьусен мара саг вацар, Рашид чувахавар, Кайпа кӀоаг чу йоаллар. Ӏалайг юстара Ӏо а хайна, картагахьа дӀа а вийза, гӀаьле узаш вагӀар. Тоба чачхамах кхийтта Хьасана кулг гарре эгар. Юхахьаже Ӏалайга бӀаргагургйоацаш цунгахьа букъ безабаь, ши ког дӀа-хьа бахийта Ӏо а хайна, лоаца хоадаь, пхийтта йола топ хьаарадаккхар цо гали чура. Малх мукъа эгаш цун оттахалех ший бӀарг кхийттача, сигалара Ӏобча межача седкъа дошо галг шийна корайиш санна хийттар Хьасана. Хьасан, мичара ера хьона из? — иккхар цецваьннача Хьусенага. Шшшш! БӀаргаш къоаздаь, ший бата тӀа кулг диллар Хьасана. Кхы сага бӀаргагургйоацаш гали чу юха чу а елла, хьайча дӀаеллар цо из. ТӀаккха Хьусен лерге а ваха, пӀелг кӀоаргбир. Сагага ма алалахь, Ӏа оалий аз? Хьусена аргдац аьнна, корта а оагбаь, тӀаккха ший къамаргех пӀелг хьахьакхандаь, ше дергдар дӀааланзар Хьасана. Цхьабакъда тӀехьагӀа-м цкъа аьнна Ӏанзар из. Нагахьа санна къайле гучайоаккхе, цо топацара гӀапа чу мел йола патрон Хьусена дегӀах ше чакхйоаккхаргда. «Хьасан, малав хьогӀ из цига дӀайиллар?» — оалар Хьусена каст-каста. «Дала Ӏочукхессай, хьона фу бе из хьаннах чу йилла яле а, хӀанз вай я-кх из. Дауд дилла хургья из, цӀавеш дӀаяла ма езий из-м. Лургья цӀавоагӀе, ер хьал ма йоаттаелахь», — аьле, Хьусена бата тӀа кулг дуллар Хьасана. «ТӀаккха вайна а, цунна а хургьяц из». Хьасана вӀалла уйла а йицар из Дауд ма йий, цӀавеш дӀаяла ма езий аьнна. ХӀанз укх сахьте цун доалахьа еций из? Цун дагадоалар-м из кхосса моттиг ца хилар дар. Коа кхоссае цу минуте гучаергья, картал арахьа а, хьунагӀа а дӀаяхьа а дац тешаме. МассагӀа саг тӀанийслу. Казакаш тӀа а кхаьча чухьоже, дӀаювш говр яларе, лочкъаяь ворда чу а йилла, хьунагӀа гӀоргвар Хьасан. Саьргаш е дахча да вода аьнна бахьан а даьккха. Цкъаза цӀеной тхов тӀа ехка, чӀергаш а, зӀаржаде хьокхий саьргаш а да деза аьнна хьийзар Кайпа. ИсмаӀал вера ший вордаца. «Нани, ма Ӏий ва а везац цига-м, сои Хьусени дӀа а ваха, хьадахьаргда уж-м», — аьлар гӀадвахача Хьасана. Шоаш цхьаь болхаш хилча топ яхьа йиш яр. Ший лакхера гоама саг хьакъоладеш велавелар ИсмаӀал. «Котаме бунт экка мара пайдана хургьяц, Хьасан, Ӏа енна чӀергаш». Новкъа хилар Хьасана ше цо иштта бегваккхар. ХӀаьта а де хӀама дацар, воккхагӀчо аьннар ла дезар. ИсмаӀалас аьннар-м хӀаьта а. «Цхьана гӀоргда вай, — аьлар ИсмаӀалас, Хьасана букъа тӀа тӀоара а теха. — Аз вӀалла хьона ца еннача хьунагӀа вугаргва хьо». Хьусен хьунагӀа ваха гичвеннача висар, Кайпас цӀагӀа веза аьнна ца а вахийташ. Ага тергде везар-кх цунна из. Кхыча пайдана долча гӀулакха-м везацар. Маца качардаргда хьогӀ Хьусена из ага? Ший саьргаш даха яхе а Ӏийна чӀергаш ийца Хьасан цӀавахийтар ИсмаӀалас. Хала ба хьона чура никъ. Цкъаза кӀоаг чу чарх кхийтте моск дӀагӀорт. Цхьа са доаца говр хилча, цига латта ийца мегар ворта. Бакъда ИсмаӀала алт чӀоагӀа я. Шорттига илли а доахаш воагӀа Хьасан. ХьунагӀа хьалбоагӀаш ИсмаӀалас даьхад ини. Хьасан волчахьа ваьгӀав ла а дугӀаш. ИсмаӀалас-м кхыметтел эрсий меттала а аьлар цхьа лоацца илли. «Сама садикех» ши дош да Хьасана цу иллех дагадоагӀаш. Бакъда уж фу дешаш да, цар фу йоах-м хац. Ца хой, «сама садик» аьле, оаз йохийт Хьасана. ДӀахо дешаш а доацаш, «ла-ла» аьле, дӀачакхдоаккх. КӀезига цул дикагӀа хов Хьасана вайнаьха иллеш. Цхьаь-цхьа илли, назми хургдац цун юххе денз чакхдаллалца ховш. Вешта Хьасана илли доаккхаш хезар аьлча, из вовзаш вола саг тешаргвацар, наха хозаш цо даьккха а дац. Новкъа саг гучаваьлча, е дехьа-сехьа бос дика тохаш хезача, социйт Хьасана илли. Хьун чура араваьлча а сацийта дийзар. Наькъа гаьна йоацаш теха буъ, хӀаьта цунна хьакха юлена машин а яр. Бунгара хьаволавенна говр баьле, Хьасана ворда тӀа даьд, чӀиймо нийсача чӀергашта бӀарг а хьежа, хахка тӀехьаваьлар. ТӀехьахьежача вагӀийсар Хьасан, юха а бӀарг кхийттар-кх цун цу чӀенга тӀа дӀалоттаяьча каьрдигех баьца комара бос болча басилгех. ХӀанз хила езар-кх Хьасанах топ. Вешта хилча а, цунна мича хов из кхосса. Цкъа мукъагӀа кхосса вӀаштӀехьадоаларе, тахан ИсмаӀал цунца вецаре, шийца хьунагӀа а енна, кхесса а, йийза а хургьяр цунна из. ТӀаккха ховргдар-кх цхьа а да. Вешта кхосса харал совгӀа хьожае а, нийстогӀа а ха ма дезий. Бе а доацаш цо лакха эзача дӀа мича кхийтаргья говр хаьхка водаш цунна. Хьамзата цхьа юкъ ма яьккхарий берза тӀехьаьжаш, из шийна юхе доллашехь. Из уйла цо ешше, бӀарг къайлаваьнна, вайна дӀаваьлар говр баьри. ИсмаӀалийна дӀагучаяьккхача фу дар хьогӀ аьнна хеттар Хьасана ший къайле. Цунна-м дика йовз хургья топ. Нийса а тохаргья, тӀем тӀахьан вий из. Шозза а, кхозза а хьоаде венавар Хьасан, сарахьа шоаш шиъ саьргий ворда а яхьаш цӀавоагӀаш. Бакъда лоархӀ ца веш Ӏийра. СаӀат хургва ерчи хьалаьцар укх шера, бос оагӀонца гӀолла хьайоагӀача йол хьокхача машенгахьа хьалхьежар ИсмаӀал. Тахан укхаза вар, аьлар Хьасана. Говр хехкаш лелаш ва, сагота а воацаш. ДӀакӀалтӀаваккха ма везар из вошийна вер. Фу дергда? Аьттув цунна болаш да-кх ер. Аьттув-м ловчахула балар цунна, йоахар Хьасана ший-шийца. Из топ сона йийза. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай. йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Дукха ха я Хьусена Аьсет бӀарга ца го. Ткъа цо карте хир эккхийча денз цхьа йисте ловза а яхац, е коара ара а яхац. Вешта Хьусен ше хӀанз дукхагӀвар ГӀойбердара Мажица, Залеца хул. Залеи Мажеи цхьан ханара да, шала даьд шоаш уж шиъ. ХӀаьта а Залий Мажел теннагӀа я дегӀа. Из Хьусенацеи Мажецеи ловзаш йайча, лув ГӀойберд. Йоккха йоӀ ма йий хьо, цӀагӀа хьажа! Зале-м цо ца аьлча а ма хьожий цӀагӀа. Нув хьокхар, хий дахьар, даа хӀама кийчдер, дехаш барзкъан маха боаккхар малув? Хьажар дӀаяьлча денз цун фоартан тӀа Ӏодижад из деррига. Наггахьа нийслургда цунна ловза йиш йолаш ха. ЦӀенош дехаш денз-м Хьусен а хилац мукъа, вешта цунна-м ловзаш мо сакъердалу цӀенош дича, цхьацца балхаш ше деш хилча, ага тергде ца дийзача. Тахан а Кайпин топпар хьалтелаш ва из. Чура хьаха доладаьд цӀенош. Хьасан кӀоаргача топпар хорцабеш воал. Цунна безац из топпарцара болх. Рашидаца угром жалушде ваха вена вар из, Кайп духьал яьннаяцаре. Гуйре хьатӀа ма йоагӀий, хӀаннахьа ераш дӀа ца хьаьхача, Ӏа мича доаккхаргда вай, йоахар цо. Массад да ераш хьаьха. Наха мо белхий боре. Белхашта а да укхаза шортта де хӀама. Бадад-дад зӀараш да топпар тӀабала безаш. Хьабийхаш даа хӀама дезаций цу белхашта? Хьусен цхьаккха духьале ца еш, шийга аьннар а ца аьннар а дора. Къахетар наьнах. Делла топпараш тамагӀаш даьча цун гӀийлача юхьмарашта, чукхийттача бӀаргашта бӀарахьежача, моллагӀа цунна тоам хургбар де гӀортар из. Ага тергде аьлча, хьалха санна духьале а яцар. Дика йовзар цунна наьнагара хало. Ховр, бийсан дукхагӀа йола ха Султана наб ца йиташ цо йоаккхилга. Денна калхьар а ма йий Ӏохьа езаш. Ца Ӏохьача, фу дуаргдар? Вешта Кайпа-м из бескхера кхестабеш, ший низ бехача пхьарсашта хала бале а, Ӏохьа хьажкӀаш йолаш далла хоастам беш я. Ден бешара хьа а йоахаш, маьлхе юкъ я хьажкӀаш. Цкъаза Ӏакъача мел ю, шийна могаре калхьар а Ӏохьигьяр Хьусен. Вешта мекъал-м дацар Хьасана топпарал вала ца тигар. Жалушде вахача ший цӀен дукхагӀа пайда бергхилар тийша вар из. Дийнахьа кхо шай лу, йоах помещик. Хьусен цига гӀолг хьоа а дацар. Из а вахача, Кайпас фу дергда ший цхьаь? Нани, цхьанна а саго новкъостал хӀана дац вайна? Хетт Хьусен, топпара мажарг хьалкхобеш. Мукъа бац нах, Хьусен. Шоай а да балхаш. Сох кабиратара топпар хьоахаш-м баьхкабар уж дукха а, оасара ха йолашшехь. Царга шортта да, уж а вай а цхьа Ӏаш да. Доацача баха дог дагӀац наьха. Ши шийцаш санна дора Кайпас къамаьл. Пена дӀатӀалотаяь топпара мажарг дӀашаьлеш кулг хьекхаш. Ловча, ма боагӀалба уж, Далла хоастам ба са ши кулг гӀехьа долаш. Ӏалайк вац тахан, аьнна, доккха са даьккхар Хьусен. Из-м кодаме вахав, воагӀаргва, корне а дӀадегӀача, ший болх баь воал из-м. Хьан кодаме вахав из, нани? Хьалла Зубайри Маьхти вийнача. Хьан вийнав из, хӀай нани? Ӏаьдало. ХӀана? Эбарг воландаь. ТӀаккха Дауд, из а вийнав цар. Хьан хов из? Топпар хьабала вицвенна латтар Хьусен. ХӀанзалца цун дага а хинна дац Дауд вийна хургва аьнна. Суси ютдаьга лаьа дийцаре лоацаргвацар-кх из. Висар а гоама велар Хьусена Суси. Цу хана енна хьаэттар Аьсет. Дас даьчоа из бехке йолаш санна, бӀаргаш къездора цо йиӀигахьа. Я, Аьсет я из? Цунга дӀа а хьежа, елкъежар Кайпа. Цо хьастаро юхе йита яцаре, чуяха хургьяр Аьсет. Массахана из езача гӀадволаш хинна Хьусен, шийна бӀаьгӀара а хьежа дӀавийрзача, из фу деш латтаргья цига сагӀа мо дӀа а этта. Ма тамаш я хьо кабират яйтар, аьлар Кайпас. Из-м цӀагӀа яц. Мича хай из? Дадеца буро тӀа хай? ХӀаа, аьлар Кайпас кхестаханза. Аьсета ши бӀарг Хьусена букъа тӀа латтар. ХӀанзсанца из шийга хьахьажар, шийга топпар хьаха алар дог доахар цун. Ма гӀаддиха бергбар Аьсета из болх. Цунна-м хоза ма хетий топпар хьоахаш. Цу хана карт юхе шийна эгӀазвахача хана денз Хьусен вост ца луш хьавоагӀа моттар Аьсета. Цун дагахьа-м эгӀазлаьцар. Хьусен ше эккхаь йолаш я, коа араяла аьттув ца боалаш. ЯгӀа ецаре, дукха ха хургьяр коа наӀарга хи йисте а, е Хьусенара коа из хьаена а, царна шиннена юкъе машар этта а. ТӀаккха, аьнна, юха а елкъажар Кайпа. Хьо-м ловзийна ма хургьий, Хьусен мукъа вац. Со-м топпара хьаха енай. Енай ях Ӏа, ховргдий хьона хьаха? Ховргда, башха лоархӀ ца еш хьатӀайолаеннар Асет, Хьусен во бӀара а хьежа юхасеца яцар. ТӀаккха Ӏа кош бехьа йой, йоахар Кайпас, цунга хьа а ца хьош. Еттиг ма йий хьона кабират. Из-м кхоана сарахьа мара цӀа мича йоагӀаргья. Ше оалача хӀара деша тӀехьа топпара хьахийта сога яхаш санна яр Асета оаз. Хьайола хӀаьта, хьаха. Асет хӀаьта а меттахьа ца йоагӀаш латтар, Хьусена цӀимхарча бӀаргаш соцаяь. Фу деш латт хьо? Фу деш латт хьо? Уж гӀаж бӀаргаш тӀадахкийта, аьнна, цунгаш къодаяр Хьусен. Къохкашка ала безам хиннабар Асета, бакъда цо хӀума ала а ца дезаш, Кайпа тӀачайхар Хьусена. Из фу дар Ӏа аьннар? Е топпара мажарг боагӀар хьона цу бата тӀа. Хьайола, Асет, дӀахьаха. Асет пхьош хьалъхьекха, топпара хьаха йолаелча, дагахьа цох хьогаш йоахар Кайпас. Из мо дика йиӀиг енай хьона? Хьайла, топпара мишта хьоах, Дала йоахае из. ХӀанзалца-м Сусий бахьан долаш Дауд лаьца волча Асетаца Ӏимерза хиннавар Хьусен. ХӀанз а хургвар, бакъда Махьти мо Дауд вийна хургва-кх аьнна керта чу ессача унзача уйлано бӀаьгӀара хьожавир-кх из цунна. Цун дас Дауд тахан лацийдал тӀаккха, эггара тӀехьа шийна чухь къийлар хьаарадаьккхар Хьусена. Ай, фуд Ӏа дувцар? Цунна фу бехк ба? Аьнна, юха тӀачайхар Кайпа. Бер ма дий из, цунна фу хов? А, Дала низ болба хьона, са йиший йиӀиг, оалаш хезар коа. Хьусена цу минуте йийзар шаьший оаз. Коа наӀаргара денз ловцаш доахаш йоагӀар из. Элгац мо хьалваргдаьдий цӀа? Аьнна, хьагучаяьлар йоккха саг. Кайпа бартал берзабаь латташ педа тӀара Ӏо а яьнна, дӀадухьал яхар. ЦӀа аьлча, ер горинг-м хьалъегӀай. Тоъаргда, тоъаргда, кхы фу де йоаллар хьо? Далла хоастам ба. Дика чуласта тхов кӀийле я, йоахар шаьший гонахьа а хьежаш. Хьая, Хьусен, цунна Ӏаха гударг, аьлар Кайпас. ХьалтӀаяла, хьай болх бе Ӏа, со-м Ӏоховргья укхаза наӀарга санагӀа тӀа. Уфф, вай, Махьти кодаме яха йоагӀар со, хьо-м хиннаяц цига, Кайпа. Даьллахь, сона могаргдацар цига елха. Дера, доккха хӀама да цу коа а, цу цӀагӀа а доаллар. Велханза мишта Ӏеларгва цига? Дика саг вар Махьти. КӀалвисачун оагӀув бар, цудухьа наха чӀоагӀа хала а ма хет из вийна. Тха дади-м бакъахьа вийнав йоах из, аьлар Асета. Хьо хьанад ва, зизилг? Сусий йиӀиг я ер-м, цӀи а енна, корта чубаха латта йисача Асета хьалхара жоп делар Кайпас. Я ях Ӏа, вай Дала йоахае хьо, Сусий аргда, аьлча бехк бац. Дера, Сусий моргаш ца безаш, царца моастагӀал долаш укх дунен чура дӀа ма вахар из миска. Вийза моттиг даькъала хийла цун. Хьашт доацаш каравахар из цу гаьварашта, аьнна, корта оагабир Кайпас. Тийша болх баьб цун. Исхьакхнаькъан цӀагӀа вижа уллаш тӀа а баьхка гу баьб. Цхьа мотт Ӏобожарг аьккха вахав, аьккха ваьнначоа ахча ма лой Ӏаьдало. ЦӀеношта цӀи тоха уж белча, дӀакаравахав-кх из, ше бахьан долаш наха зулам ца дайта а. ТӀаккха ве хӀана вийнав из цу цӀерагӀа багаргаш? Наьсаре дӀавугаш новкъа топаш дӀатӀа а теха, Ӏомадаьр виллав. Вада воаллар аьлча, баьнна ма бий уж-м. Эшшахь, иккхар Кайпага. ЦӀе гермаш хийла Даьлах цар дегӀамех. Хул-м хул хьона цар хийлани дегӀах цӀе гермий. Хачарой зялмах ва йоах, из чӀожи уж боабеш. Цун дорх бен дӀавийнав-кх цар из миска. Дала вийрза моттиг даькъала йойла цун, аьнна, ший бӀаргех коча пхьош хьекхар Кайпас. Цунна-м кийча латташ ялсмале хьо яхае, бакъда цун аьккха вахачун мотт-м цӀий даьча аьшка тӀа хьекхаргба, иштта хургда цун къематди. Хьусена дукхагӀа дагавоалар, цунна къахетар Махьти вацар, Дауд вар. Махьти вувцаш хезар мара, цунна бӀаргавайна вацар, Дауд цунна вовзаш а, дукха везаш а вар. Из лацийцача Сусена денна хургдар-кх ахча. Шийга да топпара хьоахаш йоаллача Асета уллув дӀа а этта, бӀаргаш къездеш латтар Хьусен. Хьа даьна масса тума делар, аьлар эггара тӀехьа Асета, шийна мара дӀа а ца хазийта гӀерташ. Шортига аьнна дале а, эгӀазлах хьалдизадар цун дешаш. Цхьаккха тума а деннадац, ший сийна мӀаргаш юхакъоарзадир Аьсета. ТӀаккха хӀана лацийта цо Дауд? Сона сенах хов из? Сенах хов? ГӀаж бӀаргаш, къохкашка, аьнна, цергаш кӀоде бат эзар Аьсета. Хьанхо дӀахо цу довнах фу хургдар, бераш шу хеппараш Кайпина дӀахеза эцар. Фу бала ба Ӏа цу йиӀига бахьар, яй латтар? ТӀоара оагдир цо. Кхы хьо цунга йистхулаш сона хьахозе. Йитта из ва талхишка, аьнна, ша ший экъе елар. Шоана топпар хьоахаш ма йоалий из? Ий, нани яьл цун! Барт баккха йоаллаш мо ший сийна бордаш дӀадегӀар йоаккхаш саг. Даьра, хоза йоӀ хургйолаш. Оамала а даьра, цу цӀен йоацаш санна. Ший хесташ Ӏехетташ цӀий а енна йоаллар Аьсет, пен дӀатӀалоташ мо мара дӀа-хьа а ца хьожаш. Хьусен-м уйла ецар. Цох хоза йоӀ хургья, ирча йоӀ хургья. Говрах лата ца вахьаш, нуврах лийтачо мо, Дауд лацийтача цо сецар ший гоамал, эгӀазал Аьсета духьал езаяьр цо. Из бахьан долаш сайранга вахар Хьусен, йиӀига нийсса дӀабар ца хьожаш. Цудухьа хьа а ца йоаккхаш, Аьсет чу ялийцар ше йоагӀаш цо Хьусена енна хинна ши конфет. Сарахьа вена кӀоага йисте Ӏохайра Рашид. Хьасан тахан ший барт бола болх бе ваьнна вахар. «Нани, ва нани, сискал ел вайна, со-м меца санна ва», — аьнна, цӀагӀа дӀачукхайкар Хьасан. «Аз е биса топпар дӀахьоахаш, кӀалхара хьакхувсте хӀаьта», — юхахезар цӀагӀара наьна оаз. Хьасан йист ца ховш вагӀар, кӀалхара ца Ӏохьа, сискал ца йовш Ӏе а раьза вар из. Селлара гоама дар цун уж деш мо деза сийна кхертӀой. «Кхоссадой Ӏа?» — аьнна, аракхайкар Кайп, цхьа юкъ яьлча. «Дог доагӀий из кхестае? Сискал яа-м дог доагӀар вай. Вале, шинне а цхьана Ӏохьаргья вай», — аьнна, гӀеттар Рашид. КӀаьдвенначо са а луӀаш, аргӀа а елла бохкар уж. Иштта аттагӀа бар из болх. Цу цхьанне хьакхестайора вокхо хьажкӀаш чутувсар. «Со-м тховсара хӀама даа ца дезаш виза ва», — аьлар Рашид, доккхала оалаш санна. «Бурцакх мо берста ба-кх из тахан оаха цига биа устагӀа». «БӀарчча устагӀий?» «БӀарчча, цхьа иттагӀа ма варий тхо». УстагӀах шийга а, ший новкъосташка а цхьацца чӀериг мара кхаьча йоацаш, Хьасан хьегавора Рашид. «Из бомбий мо кӀаьда кӀай маькх, борш яхаш цхьа геттара чам бола чоп, корталаш, кабуц, кхы сона фуй ца ховш хӀамаш чутайсай. Ӏайха из йиача ховргда-кх хьона». Рашида хабарга ладувгӀаш, кӀалхара ший шех кхесташ мо мара башха хало хоалацар Хьасана. Дехар де хьестал волавелар из Кайпага, жалуш деча вахийта ше яхаш. «Ай, эгӀаваьв хьо, хьаьрваьннав хьо, е цӀенош латтийта, угром жалуш де ах йиш йий вайга», — йоахар Кайпас. «Нах ма белабий хьох?» «Ловча белалба уж. Цар фу гӀулакх да соца? Нани, аз хӀанз топпар хоастабергба хьона, хий а тохаргда цунна. ЦӀагӀа Ӏийча а, из да-кх аз дергдар». Кайп йист ца ховш латтар. «Мегаргдий, хӀай нани?» «ГӀо, хьай хьашт долча. Хьо а, Хьусен а, со-м сий дӀайоалларгья укхаза». Елха чӀехкар Кайп. «Топпар а айса хьоахабергба, хий а айса дахьаргда, дӀа а айса хьоахабергба». Бакъда Хьасани Рашиди кӀоагача цу бусий аьхка кӀалтехар. Урс новкъара орчара хьакхухьаш, шортта хий а деттар. «Нани, хӀанз кагаш дӀа а теха, хье мара безац хьа». «Хозий хьона, нани?» «Хоц, хоц», — аьлар Кайпас. Бакъда хьажкӀира шод боаставаланзар. ШоллагӀча дийнахьа вахар Хьасан, Хьусен цӀагӀа Ӏийра нанна новкъостал де. Вешта цо-м ший ва безам бале а, вайта со аьнна чӀикъдаккханзар. Кхыметтел мажа вугилга хайча сатехар. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун.